þessu ljós og því ætla ég að taka tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna réttu upp hönd. Það samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið númer 3. Samstarf milli skíðasvæðanna Stafdals og Oddskars. Fyrir liggur erindi frá M-lista í framhald af opnum fundi Austurbrúar mánudaginn 29. apríl með yfirskriftina Hopsa Bom. Stefnumót framtíð skíðasvæðanna á Austurlandi. Þar kom fram kröftugt ákall aukna fjölbreytni skíðasvæða með æfingasvæði á láglendi. Einnig fylgir með greinargerð varðandi mögulegt æfingasvæði með snjóframleiðslu í Selskógi. Lagt til að fýsileikaathugun verði unnin þessar hugmyndir sem innlegg ofan í ofangreinda stefnumótun. Talið mikilvægt að slík athugun sé gerð sem fyrst þar sem tilkoma slíks skíðasvæðis myndi hafa mjög afgerandi og ráðandi áhrif á alla stefnumótun til framtíðar skíðasvæðanna á Austurlandi. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundunum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að vísa fyrirliggjandi erindi varðandi málefni skíðasvæði Múlaþingi til fjölskylduráðs til umfjöllunar. Þar verði einnig teknar til umfjöllunar niðurstöður samráðsfundar Austurbrú stóðu fyrir varðandi framtíð skíðasvæðanna á Austurlandi þær liggja fyrir. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi óska eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Já, frú forseti sem farin og aðri fundarmenn. Afsakið. Ég veit ekki alveg hvað ég á að byrja með þetta mál en eins og upp var lesið, frú forseti las hér upp að þá ljóst hvernig tilurð þessa máls er til komin að það var þessi fundur Hopsa Boms á Hótel Héraði á mánudaginn í síðustu viku því. Sem var mjög fjölsóttur fundur samstarf skíðasvæðanna á Austurlandi og hvernig menn getu bætt það og svo framvegis. Og þetta var mjög skemmtilegur fundur. Hann var fjölsóttur úr bæði að ferðaþjónustaðilum, skíðafólki, sveitarstjórnarfólki og öðrum áhugasömmum. Og þarna kom ýmislegt fram, meðal annars að settist fram saman vinnuhópar og menn voru svona látnir velja eitthvað sérstakt. Það kom mikið ákall sameiginlega skíðapassa og svo framvegis. Hitt ákallið var síðan þetta breytingu á skíðasvæðunum hér í Múlaþingi. Og það varð þetta töluverð umræða og meðal annars kom svo umræða að það nú örugglega aldrei neitt úr því vegna þess að við pólitíkusarnir legðum allt í skúffu og dróma. Ég mótmælti því á þessum fundi og sagði það að ég lofaði því að þetta færi ekki þá leiðina. Og ég var að standa við þau stóru orð, víst að ég misti það út mér. Þannig ég settist niður og tók saman þessa greinargerð. Ég er búinn að heyra þessa hugmynd lengi skíðasvæði sem sagt frá Vatnstangi og til norðurs í Selskógi. Hún ekkert komin frá okkur eða mér. Þetta hugmynd sem hefur verið rædd meðal skíðafólks í áraraðir aldrei orðið neitt almenn úr henni. Þannig að ég hugsaði, ok, hér tækifæri bara að safna saman þeim gögnum sem maður getur fengið eftir hennar fund á meðan þetta fest í minninu við hverja á að tala og svo framvegis. Og úr var þessi 8 síðna greinargerð sem þarna með í fylgigögnunum. Og ég tel að mörguleyti stóra ástæða til að það verði gerð athugun á því hvort að þetta sé fýsilegt fjárhagslega og líka út frá því hvernig þetta kemur út skipulagslega. Þetta í nágrenni við íbúðabyggð og þannig að það þarf að örugglega breyta allavega deiliskipulagi ef ekki aðalskipulagi ef til þess að kæmi. En ég vil samt benda á í því sambandi að nú þegar skilgreind skíðabrekka í Selskógi til austurs, sem sagt vinkilrétt á þá sem við erum að tala hér, sem svona, hvað maður kalla, barnabrekka. Þannig að hún þegar komin á deiluskipulag. Nú í Selskógi líka svona vísiragöngusvæði, það þjappaðar göngubrautir þarna iðulega og þessi hugmynd þarna að nýta þessa 250 metra brekku cirka frá Vatnstangi og niður og setja í hana snjóframleiðslu og það talið mjög fýsilegt, ekki síst út af því og það svo stutt í að sækja vatni og það sem meira að það upp á toppinn, það að segja í forðatankin sem fyrir upp á toppinn. Þannig að þetta hefur svo sem verið reynt áður að hafa skíðabrekkur inn í byggð. Ég held að svo síðasta á Héraðallána hafi verið þarna fyrir utan innan kirkjuna og niður. Hún lagðist af
sennilega mest vegna snjóleysis, en í þessu tilfelli á að bæta úr þessu með sem sagt, snjóframleiðslu. Ég ætlum sem ekki að vera orðlangur þetta, smáatriðin eru öll í þessari greinagerð, en mér finnst ástæða til þess að kanna þetta. Það mikið rætt hér í sveitarstjórn og víðar að skíðasvæði í Stafdal okkur dýrt. Það bara þannig, það hefur komið fram að það kosti ca. 40 milljónir á ári. Fjarðabyggð upplýsti það á þessum fundi að snjómokstur upp í Oddskar kostar þá 20 milljónir á ári, þannig að þegar að Fjarðarheiðargöng eru komin þá mun það væntanlega bætast við. Plús það að það allt komið á viðhald í Stafdal. Tróðarnir eru komin á viðhald, lyfturnar að hluta til á viðhald og þetta hefur svona verið ýmsir vankantar á þessum rekstri þarna. Ég ekki að mæla sérstaklega með því að skíðasvæði í Stafdal sé lagt af. Mér finnst bara ástæða til þess að athuga alla kosti og fara bara friðsamlega yfir þá. Nú, ef niðurstaðan sú að þetta svæði þetta sé ekki hægt, út af kostnaði, út af skipulagsmálum eða einhverju, þá bara vitum við það. Þá getum við farið að einbeita okkur að því að halda Stafdal við einhvern veginn. En mér finnst mikilvægt að þetta verði gert, ekki síst vegna þess að það mæla eiginlega allir með þessu, skíðafólk mælir með þessu, ferðaþjónustan mælir með þessu, þjálfari, gamalreyndur sem var á þessu fundi, það var eiginlega kallað blowout, svo ræða, hún var svo, knockout eða hvað það heitir, að hún var svo öflug sú ræða og hún í rauninni bara sagði það desperately vantar svona skíðasvæði í byggð til þess að koma á móts við þessi fjallasvæði sem eru í dag bæði mjög lík, opnunardagarnir allt of fáir. Þarna var hægt að halda svæði í byggð þar sem að var eiginlega tryggð opnun allan þennan tíma frá miðju nóvember og fram í mars-apríl. Þannig að það eru stóru málin í þessu. Þannig að ég mæli með því að menn samþykki þessa bókun, þetta fari áfram inn í fjölskylduráð og vonandi getur fundið einhverja leið síðan til þess að fara í þessa athugun sem ætti ekki að þurfa að vera svo kostnaðarsöm. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu og Berglind Harpa Svavarsdóttir óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, góði fundarmenn. Nú brosa allir aðeins að það sést ekki jafn mikið í mig og Þröst Jónsson, ég tegi vel úr mér. En mér langaði að koma samt aðeins upp undir þessu lið og því miður þá komst ég ekki á þennan fund. Ég var erlendis og hef heyrt á þessum fundi og hér liggur fyrir mjög góð greinargerð líka frá Þresti Jónssoni sem var mjög gaman að lesa yfir. Mér langar líka bara að koma inn á það að bara hrósa Austurbrú fyrir að halda þennan fund, þau hrós skilið, að taka svona málefni sem snertir allt Austurland, málefni sem við verðum að vinna frekar og leggja mikið metnað í og þarna erum við bara búin að finna í rauninni aðferðafræðina við að taka svona stór mál sem snerta Austurland og kalla alla að borði, mikilvæga aðila til þess að sé hægt að vinna þau vel áfram. En ég var nú búin að skrifa hjá mér og því að ég var svo í rauninni ánægð með þennan fund og þessa aðferðafræði, ég skrifaði hjá mér að því mér finnst þetta svo fínt málefni og ber mikla vonir þessa vinnu sem liggur framundan. Mér langar bara að minnast á hverjir voru á þessum fundi sem voru að ræða þessi mikilvæga mál. Og það var frá sveitafélagi Múlaþings, það var Sigurbjörg Kristjánsdóttir, fræðslustjóri Múlaþings, og frá Fjarðabyggð var það Magnús Árni Gunnarsson sem deildarstjóri íþróttamála og íþróttamannvirkja. Smári Kristinsson kom frá Fjarðaráli, hann framkvæmdastjóri þar. Og sölustjóri Icelandair kom einnig, Ingimar Elí Hlinsson, og Sævar Guðjónsson, ferðaþjónustubóndi á Mjóeri og skíðaiðandi, hann kom líka á þennan fund, og Sólborg Steinþórsdóttir, hótelstjóri Beraya Hótels á Egilsstöðum, og Guðmundur Karl Jónsson, skíðarekstrafræðingur og vinur Hlíðarfjalls. Þannig að þetta er mjög öflugur hópur, víðtækur öflugur hópur sem kemur þarna að borði. Bæði málsvarar fagráða, sveitafélagana og fyrirtæki, Austurlandi og Icelandair, ferðaþjónustu, aðilar og sérfræðingar í þessum rekstri. En mér langar bara að minnast á að mér líst vel á tillögu bókun að þetta fari fyrir fagráðið, enda er það
leiðin sem við förum, en mjög gott að taka þetta fyrir hér, svona henda þess að stað með svona góðri greinargerð, en mér langaði líka að láta vita að ég heyrði hjá Austurbrú í dag og vinnunni lokið við þá greinargerð sem að þau eru að vinna, og hún fer bara í umbrot núna og verður líklega send til sveitafélagana. Þannig að það verður þá bæði það gagn og gagnið hans þrastar líka sem fer þá fyrir fagnefndina. Þannig að þetta orðið langt mál hjá mér, en mér finnst þetta bara svo mikilvæg aðferðafræði, eins og með öll þessi stóru mál á Austurlandi, að við temjum okkur þessa aðferðafræði, alveg sem við horfum yfir allt Austurland með svæðisskipulag Austurlands og efnahagsumsvifin og fleira. Þannig að þetta er mikilvægt að við tökum þetta mál lengra og hlakka til að sjá hvað kemur út úr fagnefndinni. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir að lokinni máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Var Hildur Þórisdóttir enda? Hildur Þórisdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur óskað eftir að taka til máls. Þakka fyrir að vera svona glöggursekja mín. Forseti og ágætir fundamenn. Mér langar að hrósa Þresti Jónssoni fyrir bara mjög vel unnið erindi. Mér finnst þessi hugmynd góð að bara auka lífsgæðin í þessari paradís sem Selskógur sannarlega er fyrir. Og ég tel að væri til mikils að vinna þetta áfram og ég hvet okkur allir til að gera það. Hins vegar ætla ég að standa upp fyrir skíðasvæði sem er mér og mörgum sem ég þekki mjög kært. Að geta fara á skíði eftir 10 mínútna akstur frá Seyðisfirði, 20 mínútna akstur frá Egilsstöðum, þar sem að 110 börn frá leikskóla og upp í 10. bekk voru að æfa skíði í vetur, eru lífsgæði og forréttindi sem vinna á móti því að við búum ekkert við sérstakar samgöngur út af dálitlu sem við höfum stundur rætt í þessari pontu og öðrum. Ef þú ert með barn sem er að æfa skíði í Bláfjöllum, ég þekki foreldra sem eru í klukkutíma að keyra börnunum sínum á æfingu í Bláfjöll. Ef við lokum Stafdal og förum með börnun okkar æfingar í Oddsskarði, þá þýðir það klukkutíma aðra leiðina, klukkutími hina leiðina. Það er skerðing á lífsgæðum og við þurfum þá líka þá kannski að reikna út hvað það kostar fyrir okkur að missa íbúa úr sveitarfélaginu af því að við erum ekki samkeppnisfær. Ef við að loka sundlaugum og skíðasvæðum af því það kostar svo mikið, en hvað kostar það þá að missa íbúa af því þeir sjá að lífsgæðin eru betri annars staðar? Við þurfum að hugsa þetta í heild sinni. Og ég veit að 40 milljónir er mikill peningur, en ég legg það kannski til að við rýnum aðeins þessar 40 milljónir, sundurliðar, skoðum í hvað þessi kostnaður er að fara í, en höldum áfram að byggja upp þetta frábæra starf sem Astley og hans fólk hafa verið að byggja upp í Stafdal undanfarin ár. Það skiptir íbúa verulegu máli og þetta eru lífsgæði sem skipta máli þegar maður hefur ekki samgöngur. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir að lokinni máli sínu og þá komur sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson. Gjörðu svo vel. Forseti og gott fundafólk. Ég komst þá reyndar ekki sjálfur á þennan fund, Hops og Bom, en ég hef mjög vel látið að þessum fundi og það hefur verið góðar umræður og hugmyndir lagðar fram. Og svo vil ég þakka sveitarstjórnarfulltrúi Þresti Jónssoni kærlega fyrir hann frumkvæði að taka þessa greinargerð saman og sýna þessu máli áhuga og athygli, og þetta er virkilega flott framtak hjá Þröstur. Og ég tek undir það að við þurfum að skoða þetta. Við fögnum því í fjölskylduráði. Ég sem formaður fagna því að fá þetta til umfjöllunar og til að aðrir meðlimir ráðsins geri það líka. Og þetta eru spennandi hugmyndir sem eru settar fram á þessum fundi Hops og Bom sem við þurfum að skoða og meta, eins og lagt til í Þröstur að leggja til hvaða hlutirnir kosta og hversu raunhæft þetta er. En við hefum lengi talað fyrir samstarfi við skíðasvæði í Oddsskarð og samstarfi sveitarfélagið Fjarðabyggð hvort það sé eitthvað grundvöllur til að reka skíðasvæðin sameiginlega og svo framvegis. Þannig að við þurfum bara að skoða þetta til framtíðar, hvað er skynsamlegasta leiðin, bæði fjárhagslega og líka bara gagnvart þjónustu við íbúðina, hvernig við getum útfært þetta sem bestan hátt
Og ég skil sveitarstjórnarfulltrúa Hildi Þórisdóttur mjög vel að vilja að standa vörð ekki Oddskar heldur Staðdal, vildi ég sagt það. En þetta verðum bara að skoða og við erum ekkert að fara að anað einhverju niðurstöðu. Þetta tökum þetta bara af skynsemi í fjölskylduráði og fáum þær greiningar sem við þurfum og tökum svo einhverjar ákvarðanir og við bara sjáum hvernig þetta þróast og vonandi bara í ákvæðan farveg þar sem þetta getur verið okkur til heilla í búðum. En þetta eru spennandi hugmyndir og það eru tækifæri þarna klárlega. Við erum að reka skíðasvæðið í Stafdal, það kostaði 40 milljónir. Við erum að setja meiri peningi í þetta heldur en þegar skíðadeildin var að reka þetta. En við viljum gera vel og enn og aftur þakkþurrastur fyrir þessa greinargerð og vekja athygli á þessu máli og við í fjölskylduráði tökum þetta fyrir og förum ítarlega yfir það. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað funda fólk. Já, það er vert að þakka Þresti fyrir þessa góðu greinagerð sem hann kom með. Ég reyndar ósammála eitt sem kom fram hérna í máli hans áðan að það hefði verið vel sóttur þessum fundur og sveitarstjórnarfólki. Ég held við höfum nú ekki verið nema 4, bæði úr Fjarðabyggð og Múlaþingi. Það var góðmennt. Eitt af því sem mér fannst mjög áhugavert sem kom fram, það var eins og mjög góð mæting úr stjórnsýslu beggja sveitarfélaga, svo það kom fram. En eitt af því sem mér fannst mjög áhugavert var að hlusta á Smára Kristinsson, framkvæmdastjóra Alcoa Fjarðaáls, þegar hann lýsti því bara að hann byggi ekki á Austurlandi nema væri fyrir þessi skíðasvæði og sagðist þekkja önnur dæmi slíkt og það er bara mjög umhugsunarvert þegar við erum að hugsa að laða á okkur nýja íbúa. Annað sem var mjög eftirtektarvert á þessum fundi var að þegar þarna var komin saman hópur fólks, mjög margir og það var einn frá Seyðisfirði og það var svolítið svona surrealíst að vera að ræða framtíð skíðasvæðanna á Austurlandi og það var einn Seyðfirðingur í salnum og sá var ekki íslenskumælandi. Það var hins vegar svona svolítið samhljómur í þessum fundi og það voru alveg misdrastískar hugmyndir sem komum fram. Sumir töluðu að þyrfti að fækka niður í 1 en mest var nú talað að án þess að tilgreina eitthvað sérstaklega hvort skíðasvæði það var en maður hefur nú grunum hvort skíðasvæði menn eru að hugsa þegar menn vita úr hvaða póstnúmerum menn koma. En mér finnst þetta það var eitt líka annað sem að mér, allavega mín upplifun að því að vera í fjölskylduráði sem að voru svona nýjar upplýsingar fyrir mér vegna þess að mér finnst eins og mér hafi oft verið sagt að þessi skíðasvæði bæti hvort annað upp með það að það komi oft fyrir að þeir eru lokaði Stafdalsjö og þeir eru opið í Stafdal og lokaði Oddskar og svo öfugt en þarna á fundinum vildu menn ekki meina svo væri þetta væri iðulega lokað á sama tíma Þannig að það er áhugavert. Það sem væri náttúrulega langt best en er bara ekki hægt væri ef það væri hægt að fara í sameiginlegan rekstur. Bara það er að menn get ekki samnýtt tróðara sem væri, ef það væri hægt að samnýta tróðara með einhverjum hætti á skíðasvæðunum, þá væri alveg nálægt að vera rekstrargrundvöllur fyrir þau bæði. En ég veit ekki alveg þegar maður er að hugsa þetta í því samhengi eins og var gjarnan nefnt á fundinum að reyna að breyta Austurlandi í viðkomustaði við vetrartíman. Ég veit ekki hvort að svarið liggi í því að fækka skíðasvæðunum eða hafa eitt gott eða ég er ekki alveg jafn sannfærður og sumir voru það á þessum fundi. En þetta kostar þetta pening. Það er eitthvað þessi sagði. Og annað sem kom fram í erindi Smára var það að hann sagðist
fara gjarnan á skíðasvæði hérna hér og hvar í heiminum og hann sagði bara bæði þessi skíðasvæði hérna á Austurlandi þyrfti ekki að hafa neina minnimáttakennd gagnvart öðrum skíðasvæðum viðsvegar í heiminum sko. Ég held að það sé svona sko hafandi farið bara tvisvar á einhver skíðasvæði erlendi sko og þá hefur skíðasvæðin hérna fyrir austan verið bara svona ein brekka þar sko, þú veist kannski 2% af því svæði eða hvað það sko og þá held ég að sé bara svona automatist einhver minnimáttakennd í manni því að maður heldur að skíðasvæði sem menn ferðist til þess að heimsækja þurfa að vera á þeirri stærra gráðu en þarna lærði ég að það ekkert alveg svo en þannig að ég er bara mjög spenntur að vinna þessa og þróa þessar hugmyndir áfram vegna þess að það þegar að Austfirðir verða orðnir gataðir með jarðgöngum þá finnst mér alveg vera komin sko, getur vel verið að sumum finnst það að gerast fyrir það en þá finnst mér orðið alveg grundvöllur að skoða hvað við viljum hafa mörg skíðasvæði og hvar það ætti að vera sko. Því að þá ekkert orðið lengra á þeim lengra á Seyðisfjörð fyrir héraðsbúa heldur en til dæmis Oddsskarð ef það eru staðsetningar hans sem ræðir. Ekki að hafa þetta lengra. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur látið máli sínu og þá ætlar sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir taka til máls, gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu fundarmenn. Ég heyri það að maður hefði mjög gjarnan þurft að vera á þessu fundi en ég nú í dagvinnu sem á stundum þvælist fyrir mér þegar það svona áhugaverð fundarhöld í gangi. Kannski benda á það að hafa þetta ekki svona alveg á vinnutíma. Það eru flesti bundnir bara í dagvinnu eins og þegar þessi ágæti fundi var haldinn og mér heyrist að þarna hafi alveg dálítið vantað raddir Stafdals. Ég skíðamanneskja sjálf, ég veit alveg að Oddsskarð og Stafdalur eru algjörlega pari við Hlíðarfjall fyrir norðan eða Bláfjall fyrir sunnan. Þetta eru frábær skíðasvæði. Og ef við erum að tala einhverja breytingar sem að muni eiga sér stað þegar við erum búin að tengja Austurland saman með jarðgöngum, þá erum við vantilega bara að tala 30 ár fram í tímann með við gangmála í dag, eða ekki? En fram að því þá ættum við kannski að nýta tímann þá bara í meiri samvinnu, aukna markasetningu. Hlíðarfjall geysilega mikið markasett. Ég held að við getum lært mikið af þeim og lagt áherslu á það að rýna reksturinn og reyna með öllu ráðum að fá inn meiri tekjur. Ég talaði við nokkra þjálfara sem hafa verið að þjálfa í Stafdal undanfarin ár og ég kom aðeins inn á það áðan. Þetta eru 110 börn sem fóru í gegn núna í vetur sem voru að æfa skíði. Sömuleiðis var fullorðinsnámskeið. Það fóru 25 fullorðnir í gegn þar. Það var boðið upp á námskeið fyrir börn sem þurfa sérstakan stuðning vegna fötlunar. Það voru 11 börn sem fóru þar og það gekk mjög vel. Þannig það mjög margt gott að gerast þannig og ég held við eigum ekki að horfa hlutina bara þannig að þetta sé bara íþyngjandi kostnaður og viðhald og svo framvegis. Heldur miklu frekar, þetta eru lífsgæði sem skipta íbúa og gesti máli og þarna eru tækifæri sem við þurfum kannski að rýna og nýta betur. Og mér langar að hvetja ykkur öll til þess að horfa frekar á þannig heldur en að þetta sé eitthvað íþyngjandi sem við þurfum endilega að loka bara sem fyrst af því það sparar í bókhaldinu. En okkar markmið sem erum hér kjörnir fulltrúar að fjölga íbúum og byggja upp samfélögin þannig að það sé gott og ánægilegt að búa í Múlaþingi. Og þetta bara einn partur af því. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir lokið máli sínu. Næstur í pontu Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Fundarstjóri, hann að funda fólk. Ég ætla að byrja að ég ætla ekki að hrósa Þresti neitt. Það búið að hrósa honum alveg yfirdrifið nógu í dag. Og að sömuleyti þá þetta bráðaræði. Þetta mál sem sagt, Austurbrú ætlar að greina þetta. Þessi fundur var upphafið af því ferli, þessa Hofsabóm. Ég mjög stoltur af að við eigum þetta skíðasvæði í Stafdal. Ég tel að það sé alveg þess virði að
borga með því dálítið peninga. Því að ég held að áherslan okkar sé almennt of lítil á að auka lífsgæði íbúa. Hins vegar sko ég er mjög jákvæður fyrir því snjóframleiðslu á Egilsstöðum eða því að það er nú frostmest alla veturinn, þannig að það er hérna, þetta er örugglega stór möguleiki sko. Og myndi kannski hjálpa börnum að fara út og eitthvað þeim úr sko, sem er orðið dálítið mikilvægt í dag. Ég er bara mjög spenntur að sjá hvað kemur út úr þessari greiningu í Hofstöbrú og nú fer fjölskylduráð að skoða þetta meðfram og það er bara hið besta mál. Þannig að það er fullt af tækifærum og ég trúi því ekkert að hérna skíðasvæðin á Austurlandi hérna svigskíðasvæðin breyti vetrarferðamennstu á Austurlandi, að þau geta alveg sett einn lítinn fót undir. Við þurfum að gera margt í því samhengi að reyna að fjölga vetrarferðamann. Ef við ætlum að, eins og við bara komumst að til dæmis þegar við fórum að kanna þetta með að fá flug erlendis frá, þá vantar bara aðstæður, þá vantar gistingu og svo framvegis. Og það er ekki hægt það er enginn að fjárfesta þannig þegar að reksturinn er bara 5-6 mánuði á ári. Þannig að fjárfesting í einhverju sem að eykur líkur á að við fáum gesti við vetrartímann, það er mjög jákvætt og þess vegna held ég að það sé frábært ef er hægt að koma á einhverju sameiginlegu einhvern veginn að þessi skíðasvæði starfi betur saman, þannig að við eigum meiri möguleika að fá gesti austur í það, pluss íbúana að menn geti valið það svæði sem þann daginn. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott hundafólk. Ég er náttúrulega steinhiss að sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur vill ekki hæla mér eins og ég hef nú oft hælt honum. En ég er alveg sáttur við það, já, þetta sé nú óvalinn. En hér er margt gott komið fram og það sem hefur kannski gerst sem ég óttaðist og skiljanlega. Menn óttast að þetta sé að snúast það að leggja Stafdal niður. Ég er ekki að segja það með þessu greinargerð. Ég er ekki að leggja það til að Stafdalur sé lagður niður. Hins vegar er það alveg ljóst. Þess vegna flýtti ég mig með þetta. Það er komið að dýrum fjárfestingum í Stafdal. Bara nefnt tróðarana sem eru, þú veist, ég eiginlega skil ekki hvernig þeir ganga ennþá í dag. Svoleiðis tæki kostar ekkert smáræði. Þannig að áður við förum í miklar fjárfestingar í Stafdal að við skoðum hvernig landið liggur. Er eitthvað annað þarna sem er hægt að keyra hluta til samhliða með Stafdal, þarf að leggja Stafdal niður, ég meina ok, það getur verið einhver niðurstaða og svo getur verið niðurstaðan einfaldlega þessi hugmyndarnir Selskógi sé bara að fara át, þá vitum við það, við þurfum bara að gefa í Stafdal hvort sem okkur líkar betur að verð. Það kom þetta fram í máli Hildar áðan, sveitarstjórnarfulltrúa Hildar, að þetta með vegalengdina í skíðasvæðin, 10 mínútur frá Seyðisfirði og 20 mínútur frá Egilsstöðum. Já, Hildur keyrir hratt, en ég er allan lengur en 20 mínútur í Stafdal. En þetta er nærri lagi samt sem áður, en þarna komum við nefnilegast að mjög mikilvægan punkt í allri þessar umræðu og það eru samgöngur. Og ég ætla nú bara rétt að vona, hvað heitir hann, blessaður ráðherrann okkar, innviðaráðherra Sigurður Ingi. Nei, hann er fjármálaráðherra. Já, hann var fyrrverandi innviðaráðherra Sigurður Ingi. Hann hefur nú oft komið hingað og lofað ýmsu fögru, eða ekki lofað ýmsu fögru, en tala fyrir hlutunum, en það hefur alltaf komið sömu lokaorðin á það er bara engin peningur.
Nú er hann komin með kassan, þannig að nú hlýtur það að fara að gerast að Fjarðarheiðargöng fari í útboð, ekki satt. Og ef við skoðum bara myndina eftir að Fjarðarheiðargöng eru komin að þá kannski aðeins snýst þetta við, jú, Seyðfirðingar verða aðeins lengur á þetta skíðasvæði heldur en Egilsstaðabúar sem geta nánast labbað út dyrnar hjá sér, en þeir verða ekkit rosalega lengur en þessar 20 mínútur hættir. Sérstaklega hefði nú verið farin svo kallar norðurleið, en nú er ég farin út á Hólanis, en hún hefði legið betur við þegar að þessu kemur, óneitanlega. Og þarna, sko, þetta er svo mikið lykilatriði einmitt, og mér er þetta mjög hugleikið þegar ég var að semja hvað samgöngur eru mikilvægar fyrir nýtingu á innviðum okkar. Ég tek ekki annað dæmi, ef það kæmi nú einhvern tímann almennilegu vegur hérna yfir Öxi, þá er það mjög raunhæft að börn geta farið austur á Hérað, norður á Hérað þá, hvað segir maður hérna? Austur, norður, austur sennilega, austur á Hérað og verið, þú veist, dvalið hreinlega í einhverjum æfingabúðum þess vegna þá á Egilsstöðum vegna þess að það svæði væri nokkuð tryggt að væri alltaf opið og það er það sem menn sjá, þarna mjög stóran plús við, að opnunardagarnir verða miklu fleiri heldur en þessi 75-77 sem þeir eru í Stafdal og það er það sama sem menn sjá niður á Fjarðabyggð, að þeir myndu nýta þetta svæði þegar það er lokað niður í Fjarðabyggð. Sko, þó svo að þetta svæði er byggt upp, þá sko Stafdal er ekkert að fara neitt, fjall er ekkert að fara, brekkurnar er ekkert að fara, húsnæði er ekkert að fara þarna sem er þarna og væntanlega ekki nema þá í Vestafalli önnur lyftan. Þannig að það er alltaf hægt að setja í gang aftur ef aðstæður leyfa, ef það þarf að kúta niður Stafdal og ég er bara ekkert að segja það. Þannig að hafa það eins í huga, sko, þetta er bara beinum að athuga fara yfir málið, hvað kostar þetta í uppbyggingu, hvernig það væri framkvæmt og í sömu kannski athugun mætti fara yfir það, hvað þurfum við mikið viðhald í Stafdal. Og vandamálið er nefnilegast ekki bara í Stafdal og skíðasvæðunum okkar, menn eru með sama vandamálin í Oddskari. Það svæði kostar 100 milljónir í rekstri, eða 100 milljónir í rekstri nettó á ári, pluss 20 milljónir í snjómokstu sem það var 120 milljónir. Það er sama með viðhaldi þar, allt komið á viðhald, engin peningur settur í viðhald, tróðarinnar orðnir gamlir og slitnir og lyfturnar líka. Þannig að menn eru svona, þetta hangir alltaf á horreiminni, eins og maður segir. Svo er kannski þriðji liðurinn sem kom nú reyndar hérna fram á fundinum, kannski ekki nógu sterkt, að það er þetta með að geta sameinast skíðaþjálfara og þjálfunartíma. Þannig að við færum að fara niður í Oddsskarð og Oddsskarð Fjarðabyggð að koma upp eftir til okkar með sömu þjálfarana, minnka kostnaðinn og fjölgar þáttekandum í þjálfunum. Þannig að það er ýmsar hliðir að skoða þarna. Einhver sagði hér áðan að það er að standa vörðum Stafdal. Já, ég bara ef það er niðurstaðan að það sé þið rétt að gera það, þá bara gerum við það. En þetta er bara því miður svo veikbyggt allt saman að ég segi að það er líka að standa vörð Oddskar og við þurfum að gera það líka. Við þurfum að standa vörð Austurland allt. Þetta er svo lítið samfélag, þetta er í heildina bara 10.000 manns í báðum sveitafélagunum. Ef við berum það saman við Akureyri í dag, hvað er Akureyri? 25.000 manns eða eitthvað. Þannig að það er ekki alveg saman að líkja og þurfa að halda út í 2 skíðasvæðum er kannski bara okkur ofið, það verður bara komið ljós. Já, það var nefnt hér raddir Stafdals heyrðust ekki, jú, ég held að það hafi verið sveitarstjórnarfulltrúi Hildur sem nefndi það, jú, raddir Stafdals heyrðust, vegna þess að raddir Stafdals eru alveg héraðsmegin líka, sko. Ég er mjög hrifinn af Stafdal. Hef farið þar mikið á skíði nema ég veit það út af meiðslum en þetta er frábært skíðasvæði, ég er alveg sammála því en það er lítið opið og það eru þessi vankvæði sem hafa komið fram og þess vegna vil ég bara að þetta verði athugað og bara í mestu rólindi, menn fara ekkert að tala það strax að leggja eitthvað niður, bara menn viti hvernig landið liggur áður að menn í rauninni kannski fara í einhverja stóra fjárfestingar annarkvort í Stafdal eða á þessu nýja svæði. Það kom aðeins sambandi við inn á, ég held að vera
fulltrúi Hildur líka með þjálfun barna og jafnvel fatlaðra. Mikil ósköp að slíkar aðstæður þær væru ekki verri, þær væru væntanlega betri inn í byggð, þar sem að veðurfar skýtla og hægt að komast oftar. Þannig að þetta svæðið þarna í Selskógi er ídeal fyrir það, fyrir utan það sem það þá önnur brekka, þarna sem barnabrekka. Svo eitt mjög mikilvægt við þetta svæði þetta ég reyna að sjá þetta sem bara, hvað maður að kalla mann, sem maður hefur alltaf vastnast út í það að vera frumkvöld, að maður sér þetta svona, það er svo mikið nýnam í þessu, vegna þess að þetta er eina skíðasvæði á landinu sem í skógi, sem gefur gríðarlegt skjól og menn vilja meina það að meðal annars reyndi menn sem komið þarna upp að slíkt, hvaða einstakt, myndi hvetja til þess að hópar færu að koma til Egilsstaða til að stunda æfingar. Út af tvennu, fyrsta lagi það, eða bara út af því í rauninni, að opnunin væri svo örugg. Erlendi skíðamenn ekki mikið að koma til Íslands og það er bara eina ástæða fyrir því, menn kom ekki á stað þar sem mann eiga kannski öruggt að komast á skíði 2 daga af 10 sem að þeir panta dölina yfir. Þangað koma menn ekki. Þannig það er sama með svona þjálfunarhópa, þeir vilja koma þar sem að opnunar öryggið er mikið. En hérna, ég held ég sem búin að svara svona því flesta sem kom fram hér áðan. Já, ég held ég sé ekkert orðleikið þetta meira. En það forseti bara að horfa á mig. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Ég ætla að biðja fyrsta forsetann að taka við þar sem forseti hyggst taka til máls. Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið orðkjörsal. Takk fyrir, fundarstjóri og góðir fundamenn. Ég bara fagna þessari umræðu. Ég er ekkert yfir það að hafa hennar rosa þresti. Ég er bara mjög ánægð með þessa greinargerð sem var samantekin og ég er bara mjög ánægð með þessa umræðu hér í dag. Ég ætla ekkert að fara í eitthvað að einhverja rökræður þá góðu punktar sem hér hafa komið fram. Ég ætla bara kannski að bæta aðeins við og segja það er náttúrulega í höndum sveitarstjórnar að ákveða með hvaða móti við getum stillt af og aukið lífsgæði okkar íbúa. Og eins og Hildur Þórisdóttir kom réttilega inn á áðan, við gerum það til dæmis með rekstri sundlauga. Í þessu sveitarfélagi þá þyrfti orðið að fara í viðhald og viðbætur við sundlaugina á Egilsstöðum, þá þarf að fara við viðhald við sundlaugina á Seyðisfirði og ég held að þurfi líka að fara einhvers konar viðhald við sundlaugina á Djúpavogi þótt að sé kannski minnst þar. Það að reka skíðasvæði er fyrst og fremst ákvörðun sveitarstjórnar og fyrst og fremst til þess að þjóna íbúum og börnunum okkar út frá því að við erum að reka íþróttamannvirki. Íþróttamannvirkin okkar eru ekki endilega háð þeirri kröfu þessu reki með miklum hagnaði. Og þótt að Landsvirkjun leigi kannski íþróttahúsi einu svona 10 ára fresti að þá er það kannski ekki að skila þeim tekjum sem við þurfum til að reka íþróttahúsi. Þannig að ég held að það geti alveg farið vel saman að reka áfram skíðasvæði í Stafdal og reka annað skíðasvæði í Selskógi. Ég held að það geti bara alveg farið vel saman af því það er líka þá bara ákvörðun. Það er bara ákvörðun að forgangsraða fjármagni með því móti. Og jú, það er alltaf dýrt að fjárfesta í íþróttamannvirkjum. Það er bara svoleiðis. Það er ekkert ódýrt að byggja fótboltahallir eða gervigrasvelli. Það kostar 100 milljónir að skipta yfirlagið á fellavelli. Þannig að, en þú veist, erum við að mæla það þegar við horfum að börnin okkar spila leiki þarna? Nei. Þannig að ég held að mörguleyti langaði mig bara að koma með þann punkt inn í að vitaskuld er það bara okkar ákvörðun ef við ætlum að reka áfram skíðasvæði í Stafdal og bæta við einhvers konar skíðasvæði í Selskógi. Það er það bara algjörlega okkar höndum að taka það ákvörðun og forgangsraða fjármunum í það. Og ég held að burtséð frá öllu að við getum alveg talað ferðamennina, gott að frá ferðamenn til að drýja tekjurnar og þeir koma alveg líka sundlaugarnar okkar en við höfum svo sem ekkert verið að markaðssetja sundlaugarnar okkar, við erum að markaðssetja söfnun okkar, jú, en við getum gert betur í því ef við værum í raun og veru að horfa svona mikið til þess að fá þær tekjur. Þannig að ég held að í þessu bara eins og öðru þá erum við bara að horfa til það hvað er raunhæft að vera að horfa til þess að fá tekjur utan sveitarfélagsins og þess starfsemi sem og er það plús eða er það hluti af rekstrarlíkaninu. Þannig að þetta er bara allt spurningar sem við þurfum kannski aðeins að spyrja okkur að en ég bara hlakka til að sjá hvað kemur út úr þessu hjá fjölskylduráði. Ég held að þetta sé bara mjög spennandi. Ég er reyndar eins og stórtæki, ég hefði kannski alveg byrjað að spyrja ættum við kannski að finna eitthvað annað nýtt skíðasvæði sem að myndi kannski vera rekið saman en þetta eru bara svo geggjuð skíðasvæði bæði tvö. Ég held að það væri bara ekki nokkur leið að flytja þessi skíðasvæði neitt annað og en ég held að sé vel hægt að tryggja og í raun og veru auka skilvirkni í rekstri þessara skíðasvæði með sameiginlegri yfirstjórn. Það er sjálfur hrein og þótt að við getum ekki
við erum með sama snjótrúðar, en þá eru snjótrúðarar þannig, jú, það er dýr fjárfestinga, þeir endast líka von og viti og það vitum við að því að snjótrúðan í Stafdal er enn á lífi. Það er búið að laga hann margoft, þannig að það er vel hægt að halda lífi í þessum tækjum. Takk fyrir. Jóna Brynjarsdóttir að loka máli sínu. Ekki á fleiri kveðsum ljós. Ég fel forseta aftur stjórn fundarins. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og hundafólk, ég ætla að bæta örstutt við það sem ég finnst verðt að taka fram svona með við umræðuna sem hafa sprottið að sko það var ekki á neinum tímapunkti mín upplifun að upplegg fundarins að væri að við ættum að fækka skíðasvæðum. Það var ekki uppleggið í þeim sem að komu þarna og fluttu erindi, það var bara umræða sem spratt síðan í hópavinnunni. Hjá bara hluta fundargesta. En annað sem ég langaði að segja, því að formaður fjölskylduráðs segja frá annarri vangaveltu sem kom svolítið sterkt fram á þessum fundi sem að, svo ég segja það uppátt svo við getum reynt að muna það báðir ef þetta kemur einhvern tímann á borð til okkar, það var að samnýta aðeins betur öll íþróttamannvirkin okkar, þannig að það væri þá ef til vill hægt að kaupa sko passa sem gilti bara bæði á skíðasvæði og sundlaugar og lyftingasali og hvað það var sko og í því samhengi var jafnframt nefnt að reyna að stíla inn á að opnunartíma þessara íþróttamannvirkja héldust í hendur þannig að menn væru kannski á skíði og gætu þá náða að fara í sund eftir það, en menn vildu meina þarna á þessum fundi að það væri iðulega þannig að þegar menn væri búnir að skíða þá væru allar sundlaugarnar lokaðar, þannig að menn geti ekki komið og sturtað sér og skellt sér í pottin eftir sundferð sem að hljómar vel en kostar. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu, eru fleiri sem vilja taka til máls út af þessum lið? Svo er ekki, þá tökum við tillöguna sem ég las upp áðan hér til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna réttu upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í fundagerðir sem eru í næstu liðum. Það eru ansi margar, en ekki síðri. Við ætlum að byrja á lið 4, 5, 6, 7 og 8. Hér erum að ræða fundagerð heimastjórn Borgarfjarðar nr. 46 og nr. 47, fundagerð heimastjórn Fljótsdalshéraðs, fundagerð heimastjórn Djúpavogs, fundagerð heimastjórn Seyðisfjarðar. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum ef einhverju hyggjast taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Ég vil biðja fundamenn að muna tilgreina fundarlið, bæði sveitarstjórnarfundarins og líka fundarins sem þið vísið í. Frú forseti, þetta er liður 4, heimastjórn Borgarfjarðar fundur 46 og það er undir liður 1. Ég er bara með fyrirspurn til Eyþórs Stefánssonar, sveitarstjórnarmanns og formann heimastjórnar Borgarfirði, að því að undir þessu skjali, undir þessu lið var skjal varðandi umsóknir og það sem stakk með hans var að þarna var auglýsa eftir auglýsta leigu 2 íbúðir sem eru eins og allar íbúðar á Borgarfirði, allar skráður í okkur sem félagslegar og þar voru einir 6 umsækjendur og þar voru 3 sem stóðust tekjumörk en annað þessu íbúð var útlöð til aðila sem stóðust ekki tekjumörk og ég fór bara svona velta fyrir mér að þegar þeir eru að vinna þessu umsóknir hvort menn horfið til einhver annara atriða heldur tekjumarkað við útölum félagslega húsnæði, hvort það sé þá einhverja svona almenna reglur það, hvort það sé bara svona eitthvað öðruvísi. Að því að svo sá ég í bókunni þá líka nota menn tækifæri að útdeila annar íbúð sem er sögð og þá vitna menn í reglur úthlutunar húsnæði og þá vitna menn í það að þetta sé reglur úthlutun húsnæði annar heldur en félagslegra íbúða og ég veit bara ekki betur en að okkar allar íbúðar Borgar séu skráðar sem félagslegar. Það er þau svar sem ég hef fengið þegar ég hef verið að velta þessu fyrir mér og ég velti bara fyrir mér sko að það er kannski aðalega hitt hvernig þessi úthlutun af hverju var gengið fram hjá rauninni 2 sem voru stóðust greiðslumörk en sá sem fekk aðra íbúðuna stóðstu ekki. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur borið fram fyrirspurn á formann heimastjórnar Borgarfjarðar og bjóður ykkur að svara strax. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað hundafólk. Það fer svona 2 sögum að því hvort að þetta sé
allt á félagslegum grunni þessar íbúðir eður ei, en í praxis allavega hið minnsta hefur það verið í áratugum saman að þessu húsnæði hefur ekki verið úthlutað á félagslegum forsendum nema ef að koma þá einhver hvað var maður að segja, sem sagt komi eitthvað tilfallandi aðstæður að einhver þurfi að fá úthlutað húsnæði á félagslegum forsendum og hafi þá fengið það þar inn. Þessar reglur úthlutun á legum húsnæði í eigu Múlaþings voru samdar í byggðarráði á síðasta kjörtímabili og samþykktar þar og það gilda bara ákveðnar reglur. Ástæðan fyrir því að við skoðum tekjumörkin yfir höfuð var það að ein íbúðana hana gilda reglur stofnframlög. Þess vegna vorum við að skoða þetta á annað borð og það er bara hægt að útdeila einni á slíkri forsendu. En einn sem fékk úthlutað stóðst þessi mörk sem þú ert að spyrja. Einum sem var úthlutað var ráðinn í starf hjá sveitarfélaginu og forsendu þess að hann fengi húsnæði á Borgarfirði. Og þriðji sem var úthlutað stóðst líka tekjumörk. Aðrir sem stóðust ekki tekjumörk voru til dæmis einn aðili var í húsnæði hjá sveitarfélaginu fyrir. Þannig að það var metið svo að hans húsnæðisaðstæður væri ekki í miklum, viðkomandi væri ekki í miklum vanda eða á hrakhólum með húsnæði. Þannig að er ég búinn að svara spurningunni. En þú verður þá orðana betur því að já, svona er þetta. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu og fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum. Ef svo er ekki, þá réttir Hildur Þórisdóttir passlega upp hönd, gjörðu svo vel. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir. Já, forseti, ágætu fundarmenn. Þetta er 47. fundur heimastjórnar Seyðisfjarðar. Liður 2. Beiðni umsögn vegna umsóknar fiskeldis Austfjarða sjókvíaeldi í Seyðisfirði. Ég þarf nú ekkert að hafa mörg orð held ég frumvarpið lagareldi sem að matvælaráðherra kynnti á þingi nýlega og hlaut eðlilega mjög hörð viðbrögð í samfélaginu. Enda er verið að breyta hlutum þar til verri vegar. Frumvarpið hefur verið rekið aftur til atvinnuveganefndar og ég bara bind vonir við að þar verði gerðar breytingar á þannig að samfélögin og sérstaklega samfélögin hér út á landi sem að þurfa að búa við laxeldi stundum í óþökk geti sætt sig við lagarammann. Mér langar líka aðeins að koma inn á annað mál sem að hefur verið dálítið stórt undanfarið. Það er liður 8 vatnsveitumál á Seyðisfirði. Blóðvatnið var sem sagt dælt inn á vatnslögn sem að fór út með strönd með þeim afleiðingum að nokkra einstaklingar urðu mjög veikir. 4 þurftu að leita læknishjálpar vegna þess og í raun og veru er þetta bara mjög alvarlegt mál. Þetta er í annað sinn sem þetta gerist. Þetta gerðist síðast fyrir 4 eða 5 ára síðan og það er mjög gagnrýnivert að menn hafa ekki brugðist við með þeim hætti þá að þetta hreinlega gæti ekki endurtekið sig. Því það er hægt að breyta þessum búnaði þannig að þetta sé hreinlega ekki mögulegt. Þarna hefur varla verið búandi og þarna er fjöldi fólk sem er með búsetu þarna. Síðastliðna 2 vikur vegna þess að það er ekki hægt að baða sig, það er ekki hægt að drekka vatnið, það er ekki hægt að þvo sér hendunar og fólk hefur hreinlega bara verið lasið. Þannig að þetta er mjög alvarlegt og já, ég hef bara viljað að starfsfólk sveitarfélagsins myndi bara skoða þetta með þessum íbúum sem að urðu hvað verst fyrir barðina á þessu.
ég líti þetta mjög alvarlegum augum. Tilkynningakerfi frá HEF, það stóð sig ekki, bara eins og gerði síðast þegar að vatnsmálin fóru hérna í vitleysu hjá okkur fyrir jól. Það eitthvað sem verið að skoða hjá starfsmönnum HEF, en það ýmislegt sem við þurfum að læra af þessu. En fyrst og fremst held ég að það þurfi að leysa þetta mál þannig að íbúar hana sem urðu fyrir bara bæði fjárhagslegu tjóni og síðan bara þessu veikindum að þeim verði bættur skaði. Mér langaði að biðja kannski formann heimastjórnar á Seyðisfirði að fara að segja yfir, eða bara sveitarstjóra, lið 9. Það samráðshópurinn framtíðaruppbyggingu atvinnulífs á Seyðisfirði. Mér langar að bara heyra hver staða mála á því þetta spennandi mál og að ég til geti verið mjög jákvætt fyrir samfélagið. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Ég ætla að opna hérna nýjan lið. Ég ætla að biðja fyrsta forseta að taka við stjórn fundarins. Nýr liður heitir mögulegt vanhæfi forseta til umfjöllunar á dagskrárlið sem Hildur Þórhallsdóttir er óska eftir að taka til umræðu. Já, Jónína Brynjarsdóttir hefur komið á framfæri mögulegu vanhæfi sínu undir þessu lið sem var verið að ræða. 9. liður, nú ég ekki með hann opinn í tölvunni, hvað hann heitir, allavega með Matun og opinn á Seyðisfirði. Já, hvað hét liðurinn? Samráðshópur framtíðaruppbyggingu. Já. Og vil bera upp, viltu láta bera upp vanhæfi? Já, og ég ekki bara fara yfir mitt mögulega vanhæfi og þið getur svo kosið það. Já, ok. Ég gef Jónínu Brynjarsdóttir orðið. Takk fyrir og forseti og góðu fundamenn. Ég ætla að bera upp hérna mögulegt vanhæfi mitt til umfjöllunar í þessu máli og það fyrir þar sækir að ég sem safnstjóri Tæknimiðlasafnsins á Seyðisfirði sendum inn hugmyndir inn í umræðuna hvað varðar þannan atvinnuhóp. Þetta sannarlega fundagerð sem hér bara lögð fram til kynningar og ekki til afgreiðslu. En sökum þess að þá vil ég bara bera upp mitt vanhæfi til að taka þátt í umræðuna enda liggja tillögur ekki, þessar starfshóp liggja ekki fyrir. Og mín þáttaka umræðinu gæti kannski leitt til þess að skekkja eitthvað samtalið og ég gæti mögulega haft áhrif á það áður en að niðurstaðan liggur fyrir. Og það eru kannski þær forsendur en ég bara, ég held ég hafa svo sem ekki meira en það að segja. Takk. Nei, Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá berum við upp hvort vanhæfi sé að ræða og ég ber ykkur þeir sem finnst að þetta vera augljóst vanhæfi að hún taki umræðu undir þessu lið, gefi merki. Þeir gefi merki sem að telja augljóst vanhæfi ræða undir þessu lið. Það eru, hvað segir upp með hendur þeir sem ætlið að kjósa augljóst vanhæfi? 1, 2, 3. Þeir sem telja sig ekki augljóst vanhæfi að ræða, gefi merki. 4 og einhver sem sitja hjá. 1 situr hjá. Og 4 sem telja, 2 sitja hjá. Já, ég sá þið ekki. Telja að ekki sé augljóst vanhæfi að ræða. Nú voru 4, já, akkurat. Já, ég er bara að stýra fundi, hérna. Já, ég stýr það vanhæfi og hérna takkir ekki þátt í umræðu þá undir þessu lið. Já. Já, ég bið að víkja sal. Þannig að við opnum þá umræðu undir þessum lið og ég bið hérna Björn Ingimarsson, sveitarstjóra, að koma til svars. Gjör svo vel. Já. Forseti og gott fundafólk, það er gott að ná að rétta úr sér. Þannig að ég þakka sveitarstjórnarfulltrúa Hildi Þórhallsdóttur fyrir að beina til mín spurningar.
Það varðandi samráðshópinn framtíðaruppbyggingu atvinnulífs á Seyðisfirði. Þetta búin að vera í rauninni mínum að bara ágætis vinna og hefur, þó að það líka ekki fyrir endalega niðurstaða, þá þetta svona formast og svo ég bara fari svona bara gróft yfir það sem að þá sýn sem menn eru að vinna með núna, þá þetta kannski þrennslags. Það hugmynd varðandi mögulega hóteluppbyggingu, það hugmynd varðandi byggingu og mögulegri klasastarfsemi eða húsnæði fyrir klasastarfsemi og síðan þetta spurningin nýtingu á húsnæði frystihúsinu sem Síldarvinnslan var í, sem nú búið tjana. Og það liggur í rauninu fyrir ákvörðun það sem við höfum beint til Síldarvinnslunnar og það við fengið fagaðili til þess að greina rýmisþörf. Það eru þó nokkrar ágætis hugmyndir af verkefnum sem hafa komið til samráðsnefndarinnar þar sem við sjáum alveg fyrir okkur að það geti verið starfsemi sem að myndi finna sér stað þarna í frystihúsinu og það í rauninni svona næsta skref að þessi fagaðili vinni annars vegar rýmisgreining og rýmisþörf og þá komið hugmyndir af staðsetningu þessara verkefna í húsinu. Okkar vonir fram til þess að þetta liggi fyrir lok þessa mánaðar og við erum þá að horfa til þess að þá verði til svona endanlegar tillögur og þær verði kynntar fyrir íbúum. Þannig að þetta svona staða verkefnisins. Takk. Björn Ingimarsson, sveitarstjóri hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja ræða þennan lið, 9. lið undir 8. lið heimastjórnar Seyðisfjarðar? Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, aðrir góðir fundarmenn. Ég sit nú í þessari ágætu nefnd sem hefur farið svolítið huldu höfði. Það er svona verið svolítið leyndi við því hvað það unnið af eðlilegum ástæðum. En ég tek einlega litlu við þetta bæta sem Björn sagði hérna áðan. Þetta er alveg hárrétt, en ég ætla í þetta skipti að vera ægilega bjartsýnn og jákvæður hérna upp í pontu. Ég hef bara mikla væntingar til þess sem fer að gerast á Seyðisfirði á komandi árum. Ég er illa svikinn ef að, nánast illa svikinn ef það verður ekki af öllum þessum hugmyndum. Og þær eru bara þess eðlis að ég held að þessi leiðindi atburður eða þessi neikvæðina þróun að frystihúsi fer að eins og stendur í okkar allavega í minni ágætu bók Biblíunni á endanum samverkar þetta allt til góðs. Ég held við eigum eftir að sjá bara veruleg uppbygging á Seyðisfirði á næstu árum. Ég held að Seyðisfirði sé að hann er ekkert búinn að missa alla vind úr seglunum og aldrei mista hann alveg en ég held að það sé bara hefjast nýtt blómaskeið á Seyðisfirði. Ég ætla bara að vera það stórar og bara mér finnst að þetta búið að vera frábært starf og það sem hefur komið þarna inn á borð hjá okkur kröftugt og öflugt, bæði hugmyndi frá heimamönnum og öðru fólki og svo eiginlega bara datta manni andliti þegar maður fór og ég var nú einhvern veginn einu sinni fyrir löngu búinn að koma inn í þetta frystihús en þegar maður kom inn í það skoða það aftur núna, það eiginlega bara datta manni andliti hvað þetta er mikið hús og hvað er hægt að gera mikið í þessu skemmtilega húsi. Fyrir utan það staðsetningin svona burt sér frá flóðahættunum kannski sem er fyrir ofan að þá er staðsetningin alveg yndislega þarna niður við höfnina. Þetta er alveg óteljandi möguleika sem þarna opnast. Þannig að ég er bara mjög bjartur fyrir hönd Seyðfirðinga inn í framtíðina hvað kemur út úr þessari nefnd og hvað fer svo að verður framkvæmt út úr því. Takk fyrir. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessu 9. lið, undir 8. lið heimastjórnar Seyðisfjarðar? Fleiri hafa ekki kosið að taka til máls og þá hefur við lokið þeim lið og lokum honum og þá getum við kallað til forseta aftur til fundar. Ef einhver vill ná í forseta áður en að við tökum fleiri liði fyrir.
Jú, 9. liður undir 8. lið, já. Bjóðum forseta aftur velkomna, við höfum lokið þessari yfirferð og lokað þessum lið og ég fel forseta aftur stjórn fundarins. Ég þakka kærlega fyrir þetta kærkomin. Pása hér í sólinn á Djúpavogi. Þá hér með búið að ljúka umfjöllunum lið 9 undir lið 8 en allir aðri liðir halda áfram að vera hér til umræðum. Það eru fleiri sem vilja kveðja sig ljós. Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég bara vona að Þröstur hafi rétt fyrir sér í því sem maður var að segja hérna á með framtíða möguleika á Seyðisfirði og bara trúi því að hann hafi rétt fyrir sér í því. Mengunin drykkjavatninu á Seyðisfirði, ekki liður 8. Liður 8, já. Sko, svona hlutir eiga náttúrulega ekki að gerast oftar en einu sinni. Það er bara já, sko, starfsmenn við löndun á uppsjávarafla eru bara ekki þeir sömu. Þetta verður bara að vera klárt hvað er gert og það er ekkert vandamál að koma í veg fyrir þetta ef viljinn er fyrir hendi. Ég hef pínu á tilfinningunni að það sé hafi ekkert mikið verið gert fyrir bræðsluna á Seyðisfirði. Hún er alltaf bara framlengt meira og minna reksturinn á henni. En hérna ekki mikið gert fyrir það en hérna þetta verður allavega vonandi lagað núna eftir þetta slys nr. 2. Svo er það liður 2 í þeirri sömu fundargerð. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir kom aðeins inn á lög fiskeldi sem var að mæla fyrir í Alþingi. Ég biðst afsökunar á því að tilheyra þeim flokki sem leggur þann óskapnað fram. Þetta var ágætisfrumvarp þegar það fór í samráðsgátt. Það búið að draga allar tennur úr því og að leggja það til ótímabundin leyfi. Það er eitthvað sem ég ætla ekki að nota sterk orðin mín yfir hérna, en þau eru sterk. En það sem ég ætlaði svo að í því samhengi þá er annar liður á hérna dagskrá heimastjórnar var beiðni umsóknar fiskeldis Austfjarða sjókvíaeldi í Seyðisfirði. Þetta er númer 2. Og í fundargerðinni stendur formanni falið að skila fyrirliggjandi umsókn. Ég ætla að biðja forseta og formann heimastjórnar á Seyðisfirði að fara aðeins yfir hvað kom fram í fyrirliggjandi umsókn. Þetta var hins vegar samþykkt með 2 atkvæðum og 1 var á móti, Jón Halldór Guðmundsson. Hann lagði fram heilmikla bókun og nú langar mig að spyrja í því samhengi bara hvernig hlutirnir gerast. Sko, hérna minnihluta bókun fer hún með sem umsögn til stofnunarinnar, matvælastofnunarinnar í þessu tilfelli. Þannig að farast 2 umsögnir. Þetta er nú spurningar sem við leggja fyrir formann heimastjórnar á Seyðisfirði. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Ég ætla að byrja á því að gefa Ívari Karli Hafliðasyni orðið. Viltu þú koma til svara við Helga Hlynur eða viltu að ég svara fyrst?
Ég get svarað fyrst. Þá ætla ég að biðja fyrsta forseta að taka á stjórn fundar sem til forseti hyggst taka til máls. Jónína Brynjólfsdóttir kemur til svars undir öðrum lið, 8. liðar heimastjórnar Seyðisfjarðar. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég vil þakka fyrir spurninguna. Sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlyn fyrir góða spurningar. Það er þannig að umsögn heimastjórnar er undir sem rafrænt skjal og það er nú kannski ágætt að benda fólki það sem kannski ekki satt sagði, en mikið af skjölum fylgja bara með í fundagerðunum á netinu og það er þá hægt að lesa sér til það. Þar er umsögn heimastjórnar sem var unnin af starfsmönnum sveitarfélagsins og formanni og í samráði við heimastjórn Seyðisfjarðar. Þar var gerð tilraun til þess að ná saman ólíkum sjónarmiðum heimastjórnarfulltrúa sem náðist síðan ekki meir en svo að einn heimastjórnarfulltrúi treysti sér ekki til að samþykkja umsögnina. Hann sjálfur kemur ekki með sérstaka umsögn sjálfur, heldur leggur hann bara fram þessa bókun á fundinum. Og það sem við gerðum þegar við unnum þessa umsögn er að við litum til þess sem sveitarfélagið sjálft hefur sagt, þar að segja bókanir sem samþykktar hafa verið af sveitarstjórn og nefndum og ráðum sveitarfélagsins. Og það var lagt hér fram aukendis við það að svara þeim spurningum sem til okkur var beint. Og það er þannig að Matvælastofnun beinir mjög skýra spurningu til sveitarfélagsins sem að snúa að því hvort að náttúrulegar aðstæður á fyrirhuguðu starfsvæði fiskeldisstöðvarinnar eða fyrirhugaðar eldistegundir, eldisstofnar eða eldisaðferðir gefi tilefni til neikvæðrar vistfræði eða erfðafræði áhrifa sem getur leitt af leyfisskyldri starfsemi. Og bara svo það sé sagt að þá held ég að minnihlutinn hefur hér talað ansi hart gegn fiskeldi og þótt að meirihlutinn hafi ekki talað með því að þá ætla ég samt að segja, jú, ég er fylgjandi fiskeldi, ég er fylgjandi fiskeldi í Seyðisfirði, en það skal ekki gert bara hvernig sem er og það skal ekki gert nema að séu bara stífirferðlar og viss leyfisskilyrði og þess vegna fannst mér og fannst okkur ástæða til þess að bæta við að þegar að heimastjórn er búin að svara því sem til þeirri beint sem er umsagnarbeiðni Matvælastofnunar og þar er raun og verið að vísa til 7. grein laga fiskeldi að þá á Matvælastofnun að spyrja sveitarfélagið þetta. Og við tökum hérna skýrt fram að náttúrulegar aðstæður á fyrirhuguðu starfsvæði og fyrirhugaðar eldistegundir gætu gefið tilefni til neikvæðra vistfræði og erfðafræði áhrifar sem getur leitt af þeirri starfsemi sem sótt er leyfi fyrir. Bara svo það sé sagt. Og við bendum síðan á útdrátt úr umsókn umhverfis- og framkvæmdaráðs frá því í febrúar 2022 þar sem var tekið til umfjöllunar álit Skipulagsstofnunar vegna fyrirhugaðra áforma fiskeldi Austfjarða. Þar sem að í raun og veru er hvatt til þess að setja ætti starfsleyfi og rekstrarleyfi fyrir laxeldi á Seyðisfirði sem sagt að það ætti að setja ítarlega tillögur að skilyrðum sem ætti að setja starfsleyfi og rekstrarleyfi fyrir laxeldi á Seyðisfirði til að sporna við mögulegum neikvæðum áhrifum á umhverfi fjarðarins, innviði og aðra atvinnustarfsemi á svæðinu. Ráðið hvetur Umhverfisstofnun og Matvælastofnun til að taka tillit til þessara gagna þegar unnið verður að útgáfu þessara leyfa. Þá hvetur ráðið fiskeldi Austfjarða til að fara tilmælum Skipulagsstofnunum hvað varðar samstarf og samráð við heimafólk. Þetta er bókun sem umhverfis- og framkvæmdaráð kom með í febrúar 2022 og ég vil meina að þarna séum að ná að benda á það, eins og segi, þetta er ekki það sem var beðið en þarna tekst okkur samt að benda á það að það er mikilvægt að það sé reynt að vinna með sjónarmið sem fram hafa komið, til dæmis af hálfum minnihlutans og líka komið fram í skoðanakönnunum að samfélagið sé ekkert endilega sátt við fiskeldi, ekkert endilega, samfélagið sé að hluta, helmingur að minnsta kosti, ef ekki meira, sé ósáttur við þessar tillögur. Það er endar svo það þannig leið að búið að gera skoðanakönnun og þá getur hún verið úreld. Við veitum það nú bara á þeim forsetakosningum sem nú standi yfir, stendur ekki steinni við steini þessu skoðanakönnum að breytast sífellt. Hins vegar það að við bendum líka á bókun sveitarstjórnar, þar sem við bendum á að skýrsla Ríkisendurskoðunar sjókvíaeldi bendir til þess að umgjörð sjókvíaeldis við Íslandsstrendur hefur einkennst af veikburða og brotakenndri stjórnsýslu. Þannig að við hnykkjum á því líka að með óbreyttu fyrirkomulagi lagalega réttur sveitarfélaga til að hafa aðkomu að málum ekki til staðar. Þetta er bara bókun frá sveitarstjórn Múlaþings, ég ætla ekki að lesa hana hér að fullu, en ég hvet ykkur til að kynna ykkur. Þetta var það sem var sent.
við þegar óskað eftir svona formlegri umsögn þá er raun og veru ekki verið að óska eftir áliti einstakra aðila. Ef að Jón Halldór Guðmundsson heimastjórnarfulltrúi vill koma sínum athugasemdum framfæri þá getur hann sjálfsögðu gert það. Þetta er bókun sem er lögð fram á fundi og það er bara þannig þegar það skila gögnum að það er eitt sem er samþykkt á fundunum og svo er annað einhverja bókana einstakra aðila. Þannig að nei, það var ekki send inn bókun Jóns Halldórs Guðmundssonar en hann getur að sjálfsögðu senda hana inn sjálfur, óski hann þess. Og þessi umsögn var náttúrulega samþykkt og það væri raun og veru bara 2 fulltrúar en ekki 3. En það var svo sem ekki fyrir góðan vilja til að reyna að ná saman sjónarmiðum og það var sjálfur sér ekki ósætti innan heimastjórnar og ég held að þótt að margt með ég segja, held ég að Jón Halldór hafi nú verið ánægður með margt sem kom þarna fram, þótt hann hafi ekki treyst sér til þess að samþykkja hana í heild sinni. Ég ætla að vona að þetta svari fyrirspurnum. Fyrirspyrjandi ef ekki þá bara boðar hann með aftur í ponti. Takk fyrir. Jónína Brynjólfsdóttir hefur lokað máli sínu og Ívar Karl Hafliðason hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel. Ég fel forseta aftur stjórn fundarins. Frú forseti, það er annað fjöldi fólk. Því byrja ekki svona undir lið 4, lið 1 aftur. Aðeins til þess að kannski ekki geta, ég heyrði þessu máli hvað eitt var sagðist og það svaraði hann kannski ekki stóru spurningunni sem ég held að það væri kannski ágætt að þyrfti það bara kannski að skýra sko. Því ég held að sé að ljóst að þessi húsnæði voru byggð á félagslegum grundvelli og nýhúsnæði líka með styrkjum, með stofnframlögum. Þannig ef að menn er eitthvað óvissa með það, hvaða reglur gildi um úthlutanir, þá er þetta ágætt að menn bara skýri það aðeins betur. En það er kannski bara verkefni sem er hægt að skoða þá inn í byggðar og annars staðar. En kannski, svona ef ég færi við lið 8, það er kannski svona nokkur atriði, ég kannski byrja á lið 4, varðandi mengunina. Það er dálítið magnað að þegar svona atvik kemur upp, og þetta er ekki eina atriði sem kemur upp og kemur inn á borð veitna alvarlegt atvik sem kemur svona ljós að það hefur bara gerst áður. Gerst áður hjá gömlu sveitarfélögunum og það er bara, svo vitneskja er hvorki færð í bækur eða tilkynnti MAST eða heilbrigðisstýrið, þetta er alveg magnað og svo allt í núna hoppa allir upp á handafóta eins og það aldrei gerst áður. Þetta gilti mengun og Borgarfirði, bara nánast árlegu viðburður. Þessi mengun er gerst áður og er inni bara þetta er mjög alvarlegt því þetta fer ekki bara blóð, þetta er bara hreinsast úr fitigildir og agnir sem fara bara öfuga leið og inn í neysluvatnið frá notanda sem ef það hefði verið lágmarksbúnaður hefði aldrei gerst, einstökum okkur annar að þetta er dálítið erfitt og það sem gerir líka, hún talaði hérna setjum við Hildur Þórsdóttir talaði um varðandi skilabóðakerfið, SMS-segjutin, það sem gerir þetta erfitt að það er meirihluti þessum svæði ekki búseta. Það er ekki skráð búseta, en það er þetta meira með alltaf sérsvæði og það er dálítið erfitt að fá númer hjá fólki og það er svona, menn hafa verið að reyna að komast inn í reyna að fá hérna neðalínuna, þau geta sendt bara á síma og þá fá bara allir sem er á staðnum. Það er svona verk í vinnslu og það er svona spurning sko hvenær það er eðlilegt, hitt er nánast bara að fara þessu þarna sem mengun er mjög runni staðbundin og hvort að borgin sem senda á alla hvort þetta eigi að fara og hvernig eigi að láta vita. Vandamáli veitur fengur líka dálítið seint að vita þessu og þetta er bara margt í þessu sem er alveg magnað hvernig þetta minnst og ég veit alveg að ég veitir að það tekja sér föstum tökum en það hefði alveg verið að gera þetta en maður vita þetta áður eins og með mörg önnur mál, hvernig vöktun var ábótavant, hvernig skýrsluvald öðru í sérstaklega gömlu sveitunum var verulega ábótavant og þá hefði verið að vinna þetta miklu betur og mörg mál sem nú hafa komið upp undanfarið hefði ekki þurft að koma upp. Varðandi liðið 2 þá þessi umsagnarbeiðni lýsir dálítið fyrst mér stjórnsýslunni sem við búum við sko. Því að þarna er fagstofnun sem heitir Matvælastofnun að spyrja sveitarfélagið út í atriði sem ætti að vera á rauninni bara utan í burðarþolsmöt og annað sem er ekki okkar finnst mér að vinna sko. Mér spurningarnar mér finnst bara, ég er bara áæl ekki orð því að sko ef við lesum bara rauninni hvað er verið að biðja hvað á sveitarfélagið að segja. Við erum ekki með fiskifræðinga, straumfræðinga eða neina faglega þekkingu og að meta þetta. Ekki nema að við erum bara veið eftir einhverju skoðunum eitthvað þannig, það getur ekki verið kannski, það lítur það að byggja á einhverju gögnum og annað sem er bara annar að vinna. Þannig að og svona ef ég segi, ef þetta er lögformlegt að spyrja svona, þá er það kannski lýsið alltaf ferðlir sem við búum við. En það er kannski annað sem í fundargerð lið 8, það er liður 6, það er tjaldsvæði. Ég fór bara að velta fyrir mér
það er spurning hver getur svarað því, hvort þessi Jónína eða Björn, Jónína sannlega, varandi þetta tjaldsvæði. Hverjar eru hugmyndin? Ég veit að þarna svæði og kannski mín spurning, tengist þetta framkvæmdi við ofanflóðamannvirkjum beint? Hver að fara í þessa framkvæmd? Það er bara svona kannski einfalt mála því að ég held að vitum að þetta er bara mjög metnaðarfullt plan og allt það. En ég velti líka bara fyrir mér hvort þetta sé eitthvað sem við getum fengið þá hluti eyrnamerkt í ofanflóðamannvirkjum eða hvort það sé eitthvað sem við þurfum að bera beina kostnaði sjálf. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson var sennilega næstur. Forseti, fyrst þarna heimastu Borgarfjarðar liður með útleigu húsnæði sem Ívar Karl var að tala um. Það eru 4 íbúðir á Borgarfjarði sem eru byggðar með þessum stofnframlögum. Hinnar eru byggðar í kringu 1980 í verkamannabústaðakerfinu sem var illu helli lagt niður í nýfrjálshyggju-rugli og þannig að þær eru ekki inn í því kerfi. Það var keypt út úr því kerfi þannig. Eða það var lagt niður það kerfi, þannig að það er ekki þannig að já, þetta hefur í gegnum tíðina verið lagt mat á þörf fyrir húsnæði. Dálítið mikið. Ekki bara eigna- og tekjusjóð. Liður 2 í fundargerð Seyðisfjarðar, Samvinnustjórnar Seyðisfjarðar. Ég er ekki ósáttur á öllu leyti við þessa umsögn heimastjórnar á Seyðisfirði þetta mál og ég tek undir það að þetta er svolítið undarlegt. Eins og allt kerfið virðist vera í kringu þetta, í skötu líki. En langar svona, kannski þarf ég bara að brýna okkur minnihlutafulltrúana, kerfið virkar sem sagt þannig, eins og Jónína var að útskýra, að meirihlutinn samþykkir umsögn mál og ef að minnihlutinn vill koma sinni í skoðanaframfæri þá þarf hann að senda það inn. Ekki, það er sem sagt, batterið gerir það ekki, sem að mér finnst það miklu eðlilega. Það er mjög einfalt að koma því á framfæri. Minnihluti sem 1/11 eða 3/7 eða eitthvað hafðu þessar athugasemdir og ég held að þetta væri miklu eðlilegri vinnuregla að koma skoðunum okkar í heild á framfæri. Kemur jafn skýrt fram hvað meirihluti vill og það er svona að einhverju leyti ekki alveg nógu góður bragur á því að við sem sagt stjórnsýslan okkar vinnur þetta fyrir meirihlutan þá, en ef minnihlutinn vill koma sínum sjónarmiðum á framfæri þá var hann að gera það bara sinn tíma og með sínum aðferðum, ekki með stempli sveitarfélagsins og já, mér finnst þetta, ég held að mætti endurskoða þetta. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur óskað eftir að taka til máls og fram til því Hildur Þórsdóttir, ég komi stingi sjálfur mér í svarröðun og komið á milli Eyþórs og Hildar til svara með fyrirspurn Ívars Karls Hafliðason. Eyþór Stefánsson, gjör svo vel. Já, frú forseti og fólk, þetta er fundarliður 4 minni mig sem að sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl var að beina fyrirspurnum að. Það er nú kannski svolítið skrítið
ef að það er þannig að það þarf að fara að endurskoða eitthvað niður í kjölinn sem er samhljóði í byggðaráði meðal annars að formanni núverandi byggðaráðs og allt í einu þarf að fara að skoða það eitthvað niður í kjölinn sem að allavega heima fyrir ríkir mikil sáttum. Það getur vel verið að einhverju séu brjálaður upp á héraði, ég veit það ekki. En Ívari Karli er velkomið að byrja að reyna að hafa vit fyrir okkur borgverðingum, enda af góðum ættum. En að því sögðu, sko, ég var að reyna að fletta því upp en fann það ekki þegar þetta var partur á verkamanna bústaðakerfinu. Þetta hét eitthvað ákveðið sem ég man ekki alveg, þetta hét eitthvað álíka félagslegt húsnæðisúrræði eða eitthvað, þetta hét ekki bara eitthvað félagslegar íbúðir hérna í kerfinu í gamla daga, bara því miður fann það ekki og það giltu bara sér lög og reglur. Svo er það kerfi lagt niður og þrátt fyrir ítrekaða beiðnir mínar meðal annars að færa þetta ekki í bókhald sveitarfélagsins sem félagslegt húsnæði var ekki á það hlustað. Það var bara eitthvað svona computer says no. Það var bara, já en við skiljum ekki að þetta sé ekki það. Ok, þá verður þetta bara að vera þannig inn í kerfinu. Þannig að út af því hvernig þetta er fært í bókhald sveitarfélagsins þá á að fara að endurskoða þetta. Jæja, ok, það getur vel verið að þess þurfi. Þessar íbúðir hafa auk þess gengið kaupum og sölum fram og tilbaka milli sveitarfélagsins og annarra leiguaðila. Á hvaða tímapunkti þetta hvað að segja félagslega skyldur í kringum þessar íbúðir niður þegar þetta gengur kaupum og sölum fram og tilbaka. Það hefur hins vegar alltaf verið þannig að ef einhver sækir íbúð þegar hún losnar á Borgarfirði sem félagslega forsendur eiga við, þá er viðkomandi í forgangi að komast þarna inn og allir þeir sem höfðu einhvers konar eitthvað skylt við félagslegt í þessari úthlutun sem öðrum fengu húsnæði. Þannig að ég sé ekki alveg hvað vandamálið er og ég sé að þú yglir brúnum en það var bara þannig. En þú mátt gjarna fræða mig ef að þú veist annað. Sko ég ætlaði nú að koma bara undir það með að öðru sem sagt. Ég ætlaði að koma inn á það fjölskylduráðsfundi en mér finnst bara alltaf að koma inn á í fundarlið 7, heimastjórn Djúpavogs. Og þar er verið að fjalla úthlutanir fiskeldissjóðs og ég var að ræða þetta á síðasta fjölskylduráðsfundi að þar erum við að glíma við eitt vandamál sem er leikskólaplássin hér, að Bjarkartún er fullt og það er algjörlega galið að við höfum ekki sent umsókn í fiskeldissjóð til að gera viðbyggingu leikskólans þannig að það sé hægt að taka við öllum börnum hér á Djúpavogi. Og mér langaði eiginlega bara að spyrja sko hvernig er ferlið þegar verið að meta hvað það er að fara í umsóknarferli fiskeldissjóðs frá sveitarfélaginu, því að sko það er nú ekkert víst að það hefði dugað að spyrja fjölskylduráðs því að þetta var nú svolítið matrætt í okkur að þetta væri þetta vandamál væri leyst, en þetta finnst mér vera alveg mjög augljóst dæmi eitthvað sem að ætti að sækja í fiskeldissjóð til þess að sé hægt að taka við öllum börnum fiskeldisstarfsmanna á leikskóla. Í hvað fundarlið ertu að vísa í þetta? Ég er í fundarlið nr. 7, heimastjórn Djúpavogs. Fjórði liður, já. Þannig mér langar bara, ég veit ekki alveg hvert ég á að beina fyrirspurning, hvort það er að formanni heimastjórnar Djúpavogs eða sveitarstjóra eða bara hvernig virkar þetta ferli, því að ég minnist þess ekki að fjölskylduráð á einhverjum, og kannski er það ekki einu sinni rétta leiðin, en það kannski sakar ekki að spyrja fjölskylduráð hvort þau séu með eitthvað konkrétt verkefni sem væri gáfulegt að ráðast í. Svona akút dæmi. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu og ég ætla að biðja fyrsta forseta að taka við stjórn fundarins sem forseti hyggst taka til máls.
Brynjarsdóttir hefur beðið Mára ekki svo vel. Takk fyrir. Ég ætla að koma hér til svara, forseti og annað gott funda fólk. Ég ætla að koma hér til svara fyrir fyrirspurnum sem hér hefur verið beint til mín. Ég ætla að byrja því að svara aðeins betur fyrirspurn Helga Hlyns Ásgrímssonar hvað var það svör sveitarfélagsins og skal játa að það er þannig að starfsmenn senda bókanir nefnda. Þetta þekki ég, fæ stundum bókanir hinga frá byggðarráða fjölskyldur ef maður er að gera eitthvað. Ég veit ekki alltaf í þeim tilfellum hvort en í þeim tilfellum sem að ég fæ til mín bókanir sendar úr vonkerfinu, þá kemur bókunin sannarlega með. Þannig að það getur náttúrulega sannarlega verið að það fari kannski mögulega eftir bæði starfsmönnunum. Í þetta sinn var formanni falið að skila, ég sendi ekki bókunina með. Hefði starfsmaður verið beðið það og það hefði farið út úr vonkerfinu, þá hefði mögulega farið fundabókunin og þá bókunin hans Jóns Halldórs. Þannig ég skal bara játa að sennilega er þetta ekki eitthvað alveg svart eða hvítt. Ég allavega hef fengið til mín og bara fór að hugsa að ég hef alveg fengið bókanir frá byggðarráði til dæmis og þá kemur bókunin og samþykkt samhljóða ef það hefði einhver lagt fram bókun, það hefði það fylgt með. Þannig ég ætla að byrja á því að svara því. Varðandi tjaldsvæðið á Seyðisfirði sem að sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason var að spyrja út í, sem að er liður 8.6, þá er það þannig að það er lækur sem liðast þarna niður, sem að þeir hjá ofanflóðavörnum voru eitthvað að vandræðast með og vilja gjarnan gera breytingar á honum. Samhliða því erum við að fara að flytja vatn í húsið og setja það á það steypta plan sem núna er tjaldsvæð. Það leiðir það af að tjaldstæðishúsi getur ekki lengur verið þar. Og þá eru góð ráð dýr og eitt af þeim sem verið er að skoða, þetta er frumathugun þið vitið. Það er þannig að sveitarfélagið á þarna land neðan við veg, þaðan sem lækurinn ætti að líkast. Þar eigum við land sem við erum að reyna að átta okkur á og erum að fara í samtal við nærliggjandi eigendur lóða það eru aðeins óskýr lóðamörk þarna. En það þarf að fara í tiltakt þarna. Það kom frá Veðurstofunni á síðasta ári skýr fyrirmæli það að þetta svæði þyrfti að hreinsa. Af því að komið þarna snjóflóð að þá er allt drasl á svæðinu orðið drasl sem þarf að bjarga og þá er ekki hægt að sjá á milli hvað er raunverulega á að bjarga eða á að farga. Þannig að það voru skýr fyrirmæli sem komið frá Veðurstofunni frá því fyrra sem við verðum bara að fara að fylgja eftir og það er tiltakt á þessu svæði. Þeir sem hafa nýtt þetta svæði eru sjálfur búin að vera í tiltakt, þannig ég ber nú bara miklar og góða vonir til þess að það verði hægt að hreinsa þetta svæði til þess að svara því erindi Veðurstofunnar. Varðandi staðsetningun á tjaldstæðinu, þar sem að það þarf að flytja tjaldstæðishúsið, þá kom bara þessu hugmynd upp hvort að tjaldstæðið ætti þó ekki heima nær húsbílatjaldstæðinu. Sem þetta er þá, hefði beinni tengingu við húsbílastæði sem er þarna ská ofan við veginn. Þetta er raun og veru bara í skoðun, ég er ekkert alveg viss að þetta verði niðurstaðan en það er allavega að við erum að vinna okkur þangað. En ég ætla bara að setja þá varna að klára, ég vil gjarnan að það sé gert í sátt og samlyndi við alla. Ég held að margir Seyðfirðingar sjái það alveg að þarna og bara íbúar sveitarfélagsins, þarna gæti verið alveg afbragðs tjaldsvæði og hægt að hafa mjög fallegt og svo okkur sé sómi að. Ég man ekki hvort það var eitthvað fleira sem ég ætlaði að svara. Ég held reynilega ekki. Björn ætlaði að svara svo eftir varðandi fleiri fyrirspurnir sem komu. Takk fyrir. Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu. Var ekki Hildur Þórisdóttir, hún hefur óskað eftir að þessi hljós gjör svo verða. Við fylgjum forseta aftur stjórn fundarins. Fyrir. Forseti og ágæti fundarmenn. Þetta er 47. fundur heimastjórnar Borgarfjarðar, liður 2. Líkasrækt á Borgarfirði. Það er sérst á að koma upp nýrri líkasræktaraðstöðu á Borgarfirði. Fjarðaborg er bara í framkvæmdum sem mér skilst að gangi bara mjög vel. Sveitarstjórn fór á sínum síðasta fundi og skoða þær framkvæmdir og mjög gleðilegt að sjá það. Mér langar hins vegar að spyrja formann umhverfis- og framkvæmdaráðs hver staða mála er á þessari nýju líkasrækt því að mér finnst nú mikilvægt að fólk geti stundað áfram sína rækt og þarna var bara ágætis aðstaða fyrir íbúa. Sömuleiðis er ég með mál frá 49. fundi heimastjórnar Djúpavogs.
Það er liður 4, fiskeldissjóður, umsóknir 2024. Þarna fengum við úthlutuðum tæpum 40 milljónum. Það var sótt í endurbætur á slökkvistöð til að koma upp þjónustumiðstöð fyrir Djúpavog og svo endurbætur í íþróttamiðstöð Djúpavogs. Og þarna bókar heimastjórn mikilvægt að endurskoða þessar áætlanir þessi verkefni í ljósi þess hver lág styrk úthlutunin er. Mér langar að biðja formann heimastjórnar á Djúpavogi að koma upp og segja okkur aðeins bara hver staða mála á þessu er. Hvert er planið eins og staðan er núna. Og eins og við vitum öll þá hefur verið mikið þrýst á þessar endurbætur. Svo er ég með mál hérna undir lið 6, sömu fundargerð. Það er komið inn á hitaveituna, borunin sem var nýverið gekk ekki sem skildi eins og menn höfðu vænt, þannig að henni hefur verið hætt eftir að bora var niður 800 metra. Góðu fréttunar eru hins vegar að það var borað eftir köldu vatni inn við Búlandsá og það er verið að vinna í að koma þeim holum í nýtingu. Og það er mjög gott mál fyrir íbúa hér á Djúpavogi. Að síðustu langar mig að óska íbúum hér til hamingju með Faktorshúsið. Þetta er fyrsta skipti sem við fundum hér og þetta er algjörlega bara til fyrirmyndar. Þetta er glæsilegt. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir er lokið máli sínu. Ég ætla að bjóða sveitarstjóra Birni Ingimarssyni að koma til svara varðandi fyrirspurnir Eyþórs Stefánssonar fiskeldissjóð. Já, forseti og gott fundarfólk. Það varðar þessa fyrirspurn Eyþórs Stefánssonar, sveitarstjórnarfulltrúa. Þannig að þetta er undir 7. lið, 4. dagskrárlið þar, varðandi fiskeldissjóð. Eða spyr hverjir eru ferlarnir, það má eiginlega því í rauninni, get ég nú bara svarað þannig, það hafi í rauninni ekki verið inn í formlegi ferlar varðandi þessar styrkumsóknir og svo sem upplýst það að var sótt alltaf ekki verið fyrir 2 árum síðan eða 3 sem var sótt og fékkst verulegu styrkur til fráveitu menn að vera að horfa á þessar þætti sem að skipta máli varðandi uppbygginguna hér á Djúpavogi og sem eru í rauninni ekki komnar í framkvæmd en eru að komast á stað sem er bara vel. Sóttum í fyrra var sóttum til uppbyggingar björgunarmiðstöðvar og það fékkst ekki styrkur til þess verkefnis og ástæðan var meðal annars svo að það lægi ekki fyrir nógu skýrar upplýsingar varðandi það hvernig aðkoma mismunandi aðila af því verkefni yrðu og þetta var í sjálfs alveg réttmætt athugasemd. Þá sóttum ákveðið að sækja aftur núna og þá varðandi uppbyggingu slökkvistöðvarinnar og síðan þjónustumiðstöðvarinnar. Og til þess fékkst styrkur núna, sóttum töluvert hærri fjárhæð en það fékkst styrkur upp á rétt 40 milljónir og við áttum ágætan fund, eða ég átti rétt að sagt ágætan fund með fulltrúum heimastjórnar í dag, þess að vorum einmitt að ræða þetta er búið að fara fyrir umhverfis- og framkvæmdaráð og þar mun síðan verða tekin endaleg ákvörðun það hvernig þessum fjármunum verður ráðstafað. Það er alveg ljóst að það verður ekki tækt að fara í allt þetta verkefni sem þarna var sóttum styrk í en hins vegar verður hægt að fara á stað með þetta verkefni og ég séð fyrir mér að það verði farið í slökkvistöðina en það verður svona tekin það endalega ákvörðun í umhverfis- og framkvæmdaráði. Við ræddum meðal annars á þessum ágæta fundi sem við áttum með fulltrúa heimastjórnar í morgun, þá ræddum við þetta að það væri æskilegt og nauðsynlegt í rauninni að mynda þarna ákveðna ferla. Það er að segja ef fiskeldissjóður verði áfram til og starfræktur sem ég gerir mér vonir að verði ekki
þannig að sveitarfélögin fái þá bara þessa fjármuni og ráðstafi þeim í sína innviðar uppbyggingu án þess að þurfa að koma skríðandi úr hjánum og biðja peninga í það. En þú komst þarna, þá var komið inn á þetta varðandi leikskólan og það var eitt af því sem við meðalans höfum rætt og það alveg ljóst að þetta eitt af þessu verkefnum leikskóli uppbygging leikskólans hér á Djúpavogi, að þetta eitt af þessum forgangsverkefnum sem við þurfum að vinna í og þannig að þetta eitthvað sem við stöndum og sjáum og gerum okkur grein fyrir núna, en ég verð hins vegar alveg viðurkenna að menn voru kannski ekki með þetta alveg í höndunum þegar að það var unnið þessu umsókn í þetta skiptið, en ég sé alveg fyrir mér það að við eigum að nýta fjármuni úr fiskeldissjóði eða sem sagt vegna fiskeldisins til verkefnis eins og uppbyggingu leikskólans. Það ekki fleira. Sínum svörum. Ég held að þetta svara bókhald mitt sé nokkurn veginn á þann veginn að Ívar Karl Hafleifsson eigi að koma til svara hér varðandi 2 fyrirspurnir frá Hildi. Meiri held ég að 2. Ég hérna með skraf hjá mér bæði mál 4 og 6. Kannski Björn bara búinn að svara. Það var spurt fiskeldissjóð og svo var spurt hef, vass, borin og kalda þetta. Herðu, frú forseti, Já. nú voru það bara að spyrja aftur. Ég ætla að punta þetta hjá mér, þetta er liður 7, það er undir liður 4, fiskeldissjóður og ég held að sé alveg rétt sem breytingum kom inn á að við áttum ágætisfundi í morgun og það hefur bara ekki verið svona kannski alveg nógu fast mótuð í hvað verkefni að sækja og hvað hafa aðkoma að því og ég held að sé svona allir að því að nú þarf að sækja þennan sjóð í byrjun mars að ég held að áttursældur því að þarna hafi verið tækifæri að sækja í þetta líka og við sjáum það bara að sveitarfélög eru mjög skóð í þessu. Maður horfir á Ísafjarðarbæ og Fjarðabyggð bara stóð sér mjög vel á að þetta eru bara peningar sem þarf að sækja og kannski hefur við mátt vel aðeins niður í hvernig við höfum sótt þetta en ég held að það sé bara eitthvað sem vonandi þurfum bara aldrei að gera aftur. Ég tek burðum með því að þegar þetta frumvarp kemur það gerir okkur líka það kleift að þessi peningar verða út fastmerktir með vita hvað með fá nánast ár frá ári og geta þá þar aldrei farið í stærri framkvæmdir. En varðandi bókun heimastjórnar þá var það kannski vísa það er ljóst að þeir peningar sem fengust voru eingöngu fjórðungur að tæplega fjórðungur af því sem sótti í og ég held að sé býðið bara verkefni hjá umhverfisframkvæmdaráði að þess að horfa á það hvað það þýðir fyrir þessa framvindu. Því að það er nokkuð ljóst að við getum ekki farið í verkefni með einhverjum 20% eða svona 20-25% af fjármagni. Og það var kannski það sem við og við áttum svo sem ágætisfund með henni í dag líka. Og þetta er bara verkefni sem er í vinnslu og svona að maður sé ekki að horfa mikið í baksýnisspegilinn þá bara svona ef að þetta er þannig þá held ég verið ljóst að þetta ferli verið breytt og ég myndi sjá það fyrir mig, við þurfum að vinna þetta tímalega líka einmitt til þess að geta átt þessi samtöl hvort sem er ráðið með heimastjórnum hvaða verkefni geta verið af því að þarf ekkert endur að sækja í verkefni sem eru 100 milljónir, það getur líka verið bara milljónir eða 10 milljóna og það sést bara bæði og ég held að það eru mjög oft fyrir okkur að skoða líka bara aðra umsóknir, hvernig önnur sveit þurfa að gera þetta af því að þarna finnst mér við aðeins svona missboltana en ég segi, vonandi þurfum við bara ekki að gera þetta ræst ári en það er ekki óvíst, það gæti verið. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleifsson að lokið máli sínu. Helgi Hlynur Ásgeirsson að óska eftir takk til máls, gjörðu svo vel. Forseti, við vorum að tala umsögnina þannig að Seyðisfjörður og ekki nummer 2. Já. 8-2. Já. Fyrsta lagi þakka forsætisstjórnar fyrir heiðarleg og góð svör. En mér sýnist bara á þeim svörum að við þurfum aðeins að yfirfara ferlan okkar sko. Eða við allavega þá að vera vel vakandi í minnihlutanum sko, þegar við erum að gera athugasemdir við umsagnir að það fylgi til þeirra aðila sem umsagnirnar
eiga að berast til. Og ef það er ekki föst regla, ef það er misjafnt eftir hvort það eru starfsmenn eða formenn sem að þá þurfum við náttúrulega að vera vakandi fyrir því. Laxeldissjóður. Já, þetta var greinilega ekki í lagi með ferlana og það er bara helviti, það er bara frekar lélegt, sko. Við erum orðin 4 ára sveitarfélag og við ættum að vera komin með ferla í þessu samhengi. Þetta er í mars á hverju ári. Við ættum að vera að sækja framkvæmdir í A-hlutanum. Hafnarsjóður og hef eiga að geta rekið sér nokkuð með sjálf. Og ég náttúrulega ekki vel inn í störfum heimastjórnar hér lengur eða hvernig það gerist, en í fyrra er sótt fyrir sameiginlega fyrir slökkvilið, björgunarsveit og var ekki lögreglan líka, 5 aðilar held ég. Var ekkert unnið með það. Það var ekki nóg gögn í fyrra, þess vegna var ekki hægt að segja já. Hvað gerðist það í millitíðinu og ákveðið að lappa upp á gömlu slökkvistöðuna og sem að, já, þegar ég var hér í heimastjórn þá voru menn algjörlega sammála að það væri bara að kasta peningum á glæ. Þannig að já, ég veit ekki alveg fyrsta lagi af hverju fór þetta aldrei inn í ferla í kerfinu hjá okkur að það væri í mars sem að umsóknir í Fiskeldissjóð eru og öðrulegi hvað breyttist, af hverju er búið að bara umpóla alveg því sem átti að gera hér í húsnæðismálum þeirra sem eru á hraðkólum. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hjörleifur Ásbjörnsson hefur lagt til málsinu. Björn Ingimarsson þarf að koma til svara. Já, forseti gott fundar fólk. Það er ágætt að fá að ef að fyrst að þetta var eitthvað óskýrt að svara þessari fyrirspurn Helga Hlyns. Það er alveg ljóst að við upprunalega vorum að horfa til þess að sækja til uppbyggingar björgunarmiðstöðvar og það er alveg eins og kom þarna fram, þá vorum við að horfa til áhaldahús eða þjónustumiðstöðvar, slökkvistöðvar, aðstöðu fyrir björgunarsveit, Rauða kross og lögreglu. Það var aldrei komið í rauninni viðbrögð, við höfum aldrei fengið skýr svör eða við höfum rauninni aldrei fengið svör frá lögreglu það hvort þeir séu tilbúin að koma að því verkefni. Og síðan það lág fyrir að björgunarsveit og Rauða kross treystu sér ekki til þess að fara í þetta verkefni og gera okkur grein fyrir því að þeir þeir veru að horfa til þess að byggja upp sína starfsemi með öðrum hætti. Þá var alveg ljóst að við vorum ekki að fara í þessa björgunarmiðstöð. Þannig að þar með var sótt til annars vegar að fara þá í endurbyggingu og lagfæringar á slökkvistöðinni sem var svona áhersla sem var frá nokkuð mjög ákveðin frá slökkviliðsstjóra og starfsmönnum. Og síðan þurfum við náttúrulega að horfa til þess að koma áhaldahúsi eða þjónustumiðstöð í framtíðarhúsnæði. Í dag erum við með húsnæði áhaldahús eða semst aðstöðu áhaldahús í Bræðslunni eða í húsnæði sem í eigu Búlandstinds. Þannig það samningur sem rennur út mitt ár 2026
og fyrir þann tíma þurfum við að vera búin að finna aðstöðu áhaldahús framtíðar staðsetningu og það var það sem var verið að horfa til þegar það var ákveðið að sækja horfa semst áfram á. Það var náttúrulega bara að koma aðstöðu slökkviliðsins í þá horf sem hún þarf að vera og finna framtíðar aðstöðu fyrir áhaldahús og þá voru að horfa til þess að hafnarstarfsemi yrði þar með sína starfsemi einnig. Vona þetta svari. Takk. Björn Ingimarsson hefur svarað fyrirspurn Helga Hlyns. Mér telst þá til að það sé yngri fyrirspurn ósvarað. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir hefur beðið að taka til máls, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu fundarmenn. Ég veit ekki hvort ég datt út en ég hef allavega ekki heyrt neins svör varðandi líkamsrækt á Borgarfirði. Já, það er rétt. Sem að heimastjórn vísaði til umhverfis- og framkvæmdasviðs til þess að vinna máli hratt og örugglega og mér langar að heyra hvar það er statt. Já, það er rétt fyrir þér. Ég ætla að beða hann fyrsta fórstum að taka við stjórn fundarins og svo fórst að tekst taka til máls. Jóna Brynjarsdóttir, hvað þessi hljóðskjör svo vel? Takk fyrir. Umhverfis- og framkvæmdaráð fór einnig til Borgarfjarðar bara í þessari viku og við vorum að taka út einnig eins og sveitarstjórn síðast vorum að taka út framkvæmdi við Fjarðarborg. Það er ganga ágætlega og þrátt fyrir að það hafa komið fram í fundargerð heimasveit Borgarfjarðar að þetta verkefni sín og komið fram á áætlun þá ætla nú aðeins að leyfa mér að leiðrétta það. Það er þannig að miðað við fjárhagsáætlun sveitarfélagsins þá er verkið innan þess ramma sem sveitarfélagið sjálft setti sér. Í upphafi verkefnisins var þó unnin ákveðin verkáætlun og það er sú verkáætlun sem að kannski svona lögð var upp með sem er aðeins komin yfir. Fjarðarborg er náttúrulega frekar svona gamalt hús og hefur þurft kannski meira aðhlynningu heldur en upphaflega var gert ráð fyrir en ég tel að með hvernig verkinu þokar áfram þá séu nú bara góðri leið. Nú, það sem að kemur til álita það er sem sagt líkamsræktarstaðan á Borgarfirði og hún helst náttúrulega hendur við þetta Fjarðarborgarverkefna því hún er staðsett í Fjarðarborg í dag. Og við settum fjármuni í líkamsræktaraðstöðuna í ár og til stendur og það er verið að skoða og teikna upp að sem sagt sparkhús eða sparkvöllurinn, sparkhöllin heitir það nú, að hún verði stækkuð og þar verði búin til búningsaðstaða. Það hefur svo hugmynd sem unnið hefur verið með. Hins vegar er það náttúrulega kannski ekki eina hugmynd sem hægt er að vinna með og ef að heimastjórn og Borgarfirði telur að fjármununum sé betur farið í að setja meiri þunga í framkvæmdi við Fjarðarborg, þá eru nokkra lausnir sem að gætu henta með annarkvort setja líkamsræktina tímabundið eitthvað annað eða jafnvel endanlegt og ég bara hvet heimastjórn og Borgarfirði að skoða það sem svona bygginganefnd. Það er hús sem sveitarfélagið á sem að skrifstofa hreppsins og sveitarfélagsins hefur verið í. Það er spurning hvað verður það hús, þar væri mögulega hægt að hafa tímabundna líkamsræktaraðstöðu. Líkamsræktaraðstöðan gæti mögulega verið áfram jafnvel í Fjarðarborg eða þá að haldi verður áfram með þessar hugleiðingar og ég reikna með að þetta verði allt rætt á næsta heimastjórnarfundi og jafnvel fyrr. En það gæti líka þýtt það að þótt að líkamsræktaraðstöðan verði þar. Núna þá væri hægt að flytja það verkefni jafnvel á milli ára. Þannig að svoleiðis er staðan á því, en mér finnst ekkert ólíklegt að það verði unnið áfram með þá hugmynd sem fram hefur komið að stækka íþróttahöllina, kannski verður það bara langheppilegast hvort það gerist þá í árið á næsta ári og ég ætla að vona að þetta svari þá því, en við allavega vonum að Fjarðarborg klárist hratt og örugglega og að fólk komist í ræktina líka. Þetta tvennt væri gott að vinna saman með einu öðru móti. Takk. Jóna Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu, ekki á fleiri, Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Til forseta aftur stjórnfundarins. Gjörðu svo vel, sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, eftir að taka til máls. Já, frú forseti og annað fundafólk, sko, vegna þess að það var vitnað í bókun heimastjórnar hérna sem við bókuðum, heimastjórn Borgarfjarðar, sem er fundarliður 4. Er þetta ekki 5? Já, þetta er sennilega 5, já. Ég skal finna þetta. Já, allavega bókunum Fjarðarborg var í 5 en fyrirspurnir ræktina var í fundarlið 4. Já. Já, þá var það svo að sem sagt það sem við kannski komum ekki alveg nógu skýrt á framfæri í þessari bókun okkar var það að þeir verkliðir sem eru búin að
nú þegar lokið hafa verið aðeins kostnaðarsamari en gert var ráð fyrir í áætlun. Það er ekki komið fram úr heildarfjármagni verkefnisins, en kannski mögulega stefnir í það að til þess að ná að gera allt það sem að lagt var upp með í þessum leiðangri, þá kannski mun fyrir rest ganga á fjármagni. Það bara á eftir að koma í ljós. En ég ætla hins vegar að segja sko að uppleggið, eitt af uppleggjónum sem að íbúar og íbúafundi brotaþola byggða lögðu upp með var að koma þarna á efri hæð Fjarðaborgar starfsaðstöðu fyrir opin skrifstofurými, og þá rímar ekkert sérlega vel að hafa líkamsrækt en þar innan hús að taka pláss þar, en hins vegar getur vel verið að það sé einhvert skona tímabundin lausn. Hins vegar eru heimastjórn svona, ég allavega ætla bara að segja það að mjög spenntur fyrir að fá líkamsræktina þarna sem var samþykkt í fjölskylduráði að setja í forgang og umhverfisframkvæmdaráði síðan í kjölfar á því, að fá það í gegn sem fyrst, vegna þess að í dag er ekki hægt að stunda líkamsrækt innan hús á Borgarfirði. Og svona eitt af því sem ég sagði þegar ég var að jarma þetta fjölskylduráðsfundi var að ég bað Bylgju Borgþórs að segja mér hvað eyðir íþrótt- og tómstundasviðs miklum peningum á ári á Borgarfirði, og það var mjög auðvelt að taka það saman. Það eru nákvæmlega 0 krónur. Fyrir vikið var eflaust hægt, eða það hefur eflaust auðvelt og það að samfara mennum að sveitarfélag geti komið upp hérna líkamsrækt, og enda hefur það bara gengið vel, nema bara fyrir þær sakir að vegna mannabreitinga á sviðinu, svo ég svari nú, þetta á að gerast í ár, eða átt að gerast í ár samkvæmt áætlunum okkar. Ég er búinn að fara á sviðið og skoða teikningar að þessu, og það sem við ætluðum að gera á þessum heimastjórnarfundi var að ég ætlaði að sýna öðru heimastjórnarfólki þessar teikningar. Hins vegar vill sá til að sá starfsmaður sem tók þetta að sér hjá Múlaþingi, hann hefur sagt upp störfum, og þegar að sá sem fekk þetta í fang var beðinn um að koma á fund og sýna teikningarna sem ég vissi að væri til, þá var hann bara ekki byrjaður að skoða málið. Nefnum bara hvað nú vill svo til að sá starfsmaður hefur líka sagt upp störfum, ef ég skil rétt. Og eitt af því svona sem ég vildi koma á framfæri og ástæðan fyrir hvað með hljóðsefna er að sko svona hjá starfsmönnum á gólfið, þegar að fyrri starfsmann sem ég sagði frá sagði upp störfum, skilst mér hafa ekki verið ráðið í starfið hans, og það er bara orðið helviti djöfull mikið að gera hjá sviðinu fyrir vikið, því að það eru bara færri hendur að vinna verkin. Þannig að svona var mér sagt þetta allavega. Þannig að ég ætlaði bara að setja ykkur með þá skilja eftir þá hugleiðingu sko, hvort að þetta ráðningaband eins og það var orðað í mín eyru, hvort að það sé ekki misráðið. Það þarf ekki að vera þessi spurning sé sanngjörn. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Þá er búið freistandi að leggja þessa liði til hvílu. Það fyrir hverju vera síðustur. Hér er liður 4, 5, 6, 7 og 8 fundagerðir heimastjórna. Þeir eru hér með lagið fram til kynningar. Við erum þá komin í liði 9, 10 og 11. Hér er að ræða fundagerðir byggðarráðs Múlaþings nr. 113, 14 og 115. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum einhver hyggst taka til máls. Svo er ekki, þá eru þeir lagðir hér fram til kynningar. Við erum þá komin hér í fundagerðir umhverfis- og framkvæmdaráðs nr. 112, 113, 114, 115 og 116 sem eru opnir hér til umræðu. Hér er að ræða liði fundarins nr. 12, 13, 14, 15 og 16. Forseti ætlar að benda hér sérstaklega á að það gleymdist, að fyrir einhvern misgáning fór ekki ein fundagerð umhverfis- og framkvæmdaráðs inn á síðasta sveitarstjórnarfundar sem eru með óvenju marga. Það var ekki lengri mánuður hjá umhverfis- og framkvæmdaráði en öðrum. En ef enginn hyggst kveða sér hljóðs, þá er þetta hér lagt fram til kynningar. ætlar að kveða ljós, umhverfis- og framkvæmdaráð. Já, umhverfis- og framkvæmdaráð, fundagerðirnar til umræðu. Eyþór Stefánsson beðið orðið. Gjörðu svo vel.
forseti og annað fundafólk. Þetta er 116. fundur umhverfis- og framkvæmdaráðs sem er fundarliður 16 og það er undir dagskrárliður 1. Umhverfis- og framkvæmdaráð kom sem þetta í Heimsnú Borgarfjörð og tók samtal við heimastjórn og ég vildi nú bara koma hér upp og hrósa því að þetta sé gert og bara til allra fyrirmynda hjá Umhverfis- og framkvæmdaráði og formanni ráðsins. Ég hef stundum sagt eitthvað á þá leið að mér finnst núna á þessu kjörtímabili og ætli það haldist ekki svolítið í hendur við það að stjórnsýslan hjá okkur almennt sé að slípast, að mér finnst orðin miklu meiri fjarlægð milli heimastjórna og fagráða en var á síðasta kjörtímabili og það á alveg við mig. Ég sagði hérna frá máli áðan sem að til dæmis með leikskólamálin hérna á Djúpavogi. Það er enginn frá Djúpavogi í fjölskylduráði og við erum að reyna að finna lausnir á einhverjum vandamálum hérna á Djúpavogi og ég lagði það til yfir þessu með leikskólamálin hérna á Djúpavogi. Akkur var ekki heimastjórn innvinkluð í þetta, ekki til þess að ráða endilega hvað þetta gera eða taka fram í hendurna fyrir fagráðun eða fagfólkið, en heimamenn þekkja sitt heimasvæði best og þetta var bara svona dæmi um það hvernig við erum líkast til orðin að seina að gera það núna því að vandinn er orðin það aðkallandi, en þegar við fengum þetta fyrst í fang hefði bara ekkert sakað að fá álit heimafólks á þessu og þannig að ég þegar ég er að gagnrýna hérna út í loftið þá má maður nú bara stundum skoða eigin rann líka. Og svona sem dæmi get ég nefnt að á síðasta kjörtímabili þá kom upp svolítið akút mál hjá á Borgarfirði þegar að skólastjóri grunnskólans sagði upp störfum á miðjum vetri og þá fékk ég svolítið mikið af símtölum frá þáverandi meirihluta og menn voru svolítið á tánum hvað þetta gera því að þá voru við náttúrulega ný saminuð og þá var bara tekin svo ákvörðun að innvinkla heimastjórn og þá líka lausn málsins var fyrir resta heimastjórn var deild undir Fellaskóla og þetta fór í gegnum heimastjórn hafði náttúrulega ekki völd til þess að ákveða að þetta er gert en við gátum lagt það til þetta er gert og þá kemur þetta svona bottom up frekar en top down og það er ekki einhverjir, eins og bara menn óttuðust í kjölfar samninga að stjórnsýslan væri öll á Egilsstöðum að það er eitthvað fólk á Egilsstöðum að segja okkur bjálfunum og litlustöðunum hvað ég að gera og þannig að þetta er bara til allra fyrirmyndar. Við sveitarstjórnarfulltrúi Jónína vorum nú ekki alveg gjörsamlega sammála allt sem kom fram í spjall okkar á fundinum en það var allt í lagi líka en þetta er hins vegar bara mjög jákvætt skref vegna þess að mér finnst fjarlægðin orðin mikil og maður veit miklu minna hvað er að gerast í sínum heimasveitum nú en var. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum? Sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, það er annað gott fundafólk. Áður en ég byrja, eftir þessa setningu hjá sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri Stefánssyni áðan að heimamenn þekkja sitt heimasvæði best. Já, Eyþór, líka upp á héraði þegar mann fara að velja leiði frá jarðgöngum. En það var nú ekki það sem ég ætlaði að tala heldur ég ætlaði í það er liður 14 umhverfis- og framkvæmdaráð Múlaþings númer 114 þar undir innsent erindi sagði ekki liður 11 innsent erindi veðurstöð á Eyvindará. Málið snýst það var náttúrulega ekki innsent erindi, það var náttúrulega erindi sem kom innan úr
úr ráðinu, það er að segja að varafulltrúi okkar Emily Stans kom með ákveðna tillögu þar inn sem var hafnað. Tillagan fólst í því að beina því til Vegagerðarinnar að setja upp síritandi veðustöð innst inn í Eyvindaróðardal, nánar tiltekið undir svokölluðum Frævaskörðum sem eru austan við Eskifjarðarheiði, í því markmiði að frumkanna möguleika á því að nýstárlega hugmynd, eða reyndar ekki nýstárlega, þetta er gömul hugmynd en menn vilja taka þetta upp á borðið aftur, að fara með jarðgöng undir Eskifjarðarheiði. 8 km jarðgöng sem tengja Fljótsdalshérað og Eskifjörð, og í staðinn fyrir og þetta er eiginlega tilkomið út af svona málamiðlunarhugmynd að fara þessa leið frekar en að fjarðarbúar verði farið frá Norðfirði yfir í Mjóafjörð, yfir í Seyðisfjörð. Það eru göng sem kemur í staðinn fyrir þau. Og það var tilefni þess að við vildum beina þessu til Vegagerðarinnar að setja upp þarna síritandi veðurstöð vegna þess að þarna innfrá er líka þekkt að það er algjört veðravíti. Það er líka þekkt að það er algjört veðravíti innst inn í Fannardal á Norðfirði. Þannig að við vildum svona fara að þrýsta á Vegagerðarinnar það að þeir könnuðu aðeins aðstæður og taka þessi göng aðeins inn í umræðina aftur, og þetta kannski kom ekki beint fram í þessari tillögu, þetta snýri bara því að setja upp þessa veðurstöð, en að það eru, eins og við vitum öll, hvað maður að segja, ákveðin hnútukost þessi blessu jarðgöng. Það er ákveðin þrýstingur neður í Fjarðabyggð að taka göngin á undan frá Norðfirði yfir í Mjóafjörð yfir Seyðisfjörð og undan Fjarðarheiðargöngu sem kemur ekki til greina enda er búið að ákveða annað, en það mætti hins vegar alveg skoða þann möguleika að fara að þrýsta frekar á þessi Eskifjarðargöng vegna þess að ef maður skoðar þetta þarf eiginlega ekki annað en að horfa á landakvart í smá tíma til að sjá það að þetta er miklu praktískari göng, ekki síst út á sjúkrahúsið okkar að gera, og það hefur búin að vera umræða það heilmikil eftir allt lokaðist hér í vetur í kringu sjúkrahúsið okkar, hvað er til ráða, og menn hafa verið býsna ráðalausir þar. Þarna er ákveðin lausn sem væri vel hugsanleg, en það var kannski ekki málið. Ég ætlaði hins vegar að bara mesta bróðið að beina spurningu til forseta Umhverfisráðs sem er bara til forseti sveitarstjórnar. Af hverju hún telji að þessu hafi verið hafnað alfarið frekar en að koma kannski þá með einhverja hliðartillögu í þá átt að mætti hreyfa við þessari umræðu, eða er það kannski alls ekkert inn í myndin að hreyfa við þessari umræðu. Það er kannski svo fyrirspurn sem er til formanns Umhverfis- og framkvæmdaráðs. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson hefur lokið máli sínu og ég ætla að biðja fyrsta varaforstum að taka við stjórn fundarins sem forseti hyggst taka til máls. Jónína Brynjarsdóttir hefur beðið morðingjarsvar. Forseti og gott fólk, mig langar að koma til svars varðandi bæði þau atriði sem hafa komið hér fram, og mig langar að byrja á því að fjalla umfjöllunarefni Eyþórs Stefánssonar sem er samtal Umhverfis- og framkvæmdaráðs og heimastjórnir. Mér finnst það bara, ég bara fagna því líka að við getum átt þetta samtal. Það er gríðarlega mikilvægt að ráðið fái upplýsingar frá heimastjórnum bara þau áherslumál sem að heimastjórnirnar vilja leggja fram. Ekki það er líka bara gott að eiga heiðarlegt og gott samtal það hvernig við sjáum heimastjórnir fyrir okkur, hvað fagráðin eiga að vera að gera og hvernig við getum fengið þetta alltaf að vinna sem best saman. Og það að láta þetta vinna sem best saman er ekki einhver fræði sem við útskrifumst úr, það fer náttúrulega bara eftir okkar daglegu athöfnum, allt er þetta mannanna verk og ef það verður misbrestur þá þurfum við að geta tekið það með okkur áfram og lært af því. Ég ætla að segja hér að það hefur auðvitað búið, og sérstaklega Umhverfis- og framkvæmdasviðið sem ég get bara talað sérstaklega fyrir, það búið að slípa af alveg óskaplega marga ferla, og ég skil að heimastjórn upplifa þau sem viti svo sem ekki neitt að því að svo er úthlutað lóðum og fólk veit ekki hver fekk úthlutaða lóð. Ég get bara hugga alla heimastjórnarfulltrúa við það að segja ég veit heldur ekki hver er að fá úthlutaða lóðir. Ég gæti aldrei utan um það. Það eru hins vegar fundagerðir sem eru gerðar opinberar þar sem slíkar upplýsingar koma fram. Það er búið að slípa ferla þessa stóra sveitarfélags til.
þannig að sjálfsögðu missir kannski upplifir heimastjórnarfulltrúar þeir hafa einhvern veginn mist af einhverju upplýsingagjöf, en hún sannarlega til staðar, hún bara með öðru móti, og við erum náttúrulega að fela starfsmönnum þessa sveitafélags miklu meira vald heldur en starfsmenn fyrri sveitafélagana höfðu til afgreiðslu mála. Og núna 4 árum seinna þá ætla ég leyfa mér að segja að sameiningunni sé að verða að fullu lokið, ef ekki bara sé lokið, að því leytinu til að við erum bara komin í rútínu starfa fyrir utan þessa reynsla fiskeldissjóðu, og það verða alltaf einhver mál sem koma upp sem við getum kannski lært af, og fiskeldissjóður hefði mátt vera kannski eitthvað aðeins svona hins einn, það var samt þannig að það var bara unnið heilundum af þeim verkþáttum sem höfðu verið byggðir í fyrri umsóknum, og svo bara vona við þurfum aldrei að sækja það aftur. En bara svo ég klári það að ég bara fagna því líka að umhverfis- og framkvæmdaráð eigi gott samtal við heimastjórnir og reikna með því að umhverfis- og framkvæmdaráð fari og hitti heimastjórnir þegar að við séum að fara að eiga staðfund á hverjum stað, þannig að við getum þá bara tekið smá bæjaröld og fengið upplýsingar hvað fólki finnst og hvað það vill gera. Ekki það eru allir að brenna fyrir því að bæta nærliggjandi umhverfi sitt, hvort segir hér eða í stærri eða minni samfélögum innan sveitarfélagsins. Nú, varðandi tillögu sem að kemur frá fulltrúa M-listans inn í umhverfis- og framkvæmdaráð, þá ætla ég bara að standa hérna og segja að ég var bara ekki sammála. Ég get svo sem ekki tala fyrir hönd annarra í ráðinu það hvaða forsendur fólk tók þegar að það samþykkir eða situr hjá eða fellir tillöguna. Og þegar ég sé ekki sammála, að þá segi ég, mér finnst bara á þessum tímapunkti ekki tímabært að koma fram með þessa tillögu. Það má vera að það henti að setja hana síðar, en miðað við það að samgönguáætlun situr pikkföst inn í nefnd, miðað við það að við erum ekki ennþá búin að sjá hvernig að fjármagna jarðgöng á Íslandi, miðað við það að við erum ekki búin að sjá öxi, miðað við það að inn í svæðisskipulagi Austurlands þetta allt saman neglt í stein, þá finnst mér bara mjög mikilvægt að við reynum að vinna þeim verkefnum sem erum augljóslega bara að brenna á okkur núna. Hvort að þessi umræða eigi rétt á sér síðar ætla ég ekki að dæma mögulega á það alveg fyllilega. Fyrir mitt leyti get ég allavega sagt að ég var ekki sammála að fara í þetta núna, því mér fannst tímapunkturinn bara ekki réttur, og þess að ekki þá hefði ég viljað fá kannski aðeins frekar upplýsingar þetta, en þannig að já, það var allavega mín afstaða, eins og ég get svo sem ekki talað fyrir hönd allra í nefndinni. Takk. Jóna Brynjarsdóttir hefur lokið svari sínu. Ívar Karl Hafliðason hefur beðið orðið, gjör svo vel. Fel forseta. Ekki strax stjórn. Frú forseti, annað funda fólk. Þetta svona snýst kannski, ég ætla svona aðeins að tökum við ekki undir 12. lið. Ég ætla að leyfa mér að vera aðeins óljós kannski endalund hvað lið ég ætla að tala, en það kannski, ég held nefnilega, ég held þetta hefur umhverfis- og framkvæmdaráð, það sannlega hefur verið beðið sem hefur vísað fjárhagsrammanum til heimastjórnar umfjöllunar, við erum að tala umfjöllunar heimsóknum umhverfis- og framkvæmdaráðs fangað, að það var alltaf gert fyrir núna, og það komu umsagnar frá öllum heimastjórnum, náttúrulega langmest tengt í að framkvæmdum og öðru þjónustubætingum, og ég var svona aðeins hugsið þér í startinn áðan og hefði kannski átt að vekja málsins undir fundargerð byggðarráðs, en það virðist vera miklu meiri stemning það að koma hérna upp og ræða hvernig eyða peningum heldur hvernig að fara með það. Og ég held að endurspeglist bara í því bara lengd framkvæmdan okkar, fjölda verkefna sem við erum í gangi og peningum sem við ætlum að setja þarna í, að við höfum einhvern ekki náð heldurinn að jafnvægi það hvernig við ætlum að skaffa þessa pening, hvernig það komast í þessu verkefni. Og mér finnst svona að þetta bara kristallast í áhuga sveitarstjórnar hérna og mín starfandi líka að ræða kannski liðið í byggðarráði. Þar vorum við að samþykkja ársreikning og ramman voru að fór frá okkur. Þetta finnst fólki bara varla verið þess virða eða tími. Mínum að þetta sem við ættum að eyða öllum okkar tími. Því ef við stöndum okkur vel þarna, þá getum við actually komist í eitthvað verkefni sem langar að dreyma okkur langar að gera. Og Eyþór talaði hérna svona aðkomu heimastjórn annað, ég skil það bara vel. En við erum líka orðið eitt sveitarfélag. Það sést hvergi betur en á Borgarfirði og Djúpavogi stöðum í hvað búið að breytast í bara gangi, uppbyggingu og öðru. Það ekki að tala einhverjum margföldum. Það bara allt í einu eitthvað að gerast. Og það bara orðið stór breyting núna eftir þessi meirihluti tók við, hvað búið að vera að öðrunni, hvað verið góður gangur því að bæta innviði, fara í framkvæmdir. En við þurfum þá líka sama tíma að hugsa að við þurfum að eiga fyrir þeim í framtíðinni. Og ég held að það sé bara ágætt svona
að við öll samanlust það að við þurfum líka að ræða það hvernig við ætlum að eiga fyrir hlutunum, ekki bara hvernig við ætlum að eyða peningum. Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu. Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur beðið að gera svar. Og ég hvet ykkur til að nefna liðin sem þið ræðið undir og undir lið. Já, ég ætla bara að koma undir samanlið og Ívar Karl Hafliðason. Eins og svo oft áður það verður helst að koma skynsemisrödd á eftir Ívari þegar hann búinn að fara. Pontu. Sko, þetta yfirlæti ég kann ekki við það. Sko, allt að gerast að Borgarfirði eftir að nýr meirihluti tók við. Hvað djöfulsins rugl er þetta? Rétt fyrir sameiningu þá vorum við búin að byggja húsið í Höfninni sem kostaði tæpar 300 milljónir. Við vorum nýbúin að byggja 4 leiguíbúðir og við vorum nokkurn veginn skuldlaust sveitarfélag. Það er núna verið vissulega að gera heilmikið í Fjarðarborg en það er það fyrsta sem er gert. Sko. Nei, það er búið að skipta vatnslögn smákafla. En sko, þetta er ekki komdu niður á háa hestinum. Sko. Þetta er ekkert svona að þú situr upp á héraði og deilur og drottir yfir litlu sveitarfélögunum og allt sé svo frábært. Sko. Það er ekkert þannig. Og við verðum bara að virða þetta. Þetta eru 8 ár sem við samþykktum í þessu sameiningarferli að við erum með ákveðið kerfi. Og það myndi stytta fundinni hérna ef að Ívar Karl Hafliðason myndi bara skilja það. Við erum með heimastjórnir, minnst þessi 8 ár, það eru 4 ár eftir. Og þær hafa þessi hlutverk og því breytum við ekki af því að það er bara undan þá ákvæði sem var hérna til 8 ára. Þannig að, já, takk fyrir. En sumt af því sem að Ívar sagði var ágætt sko að við þurfum að passa eitthvað peningandi fara og hérna huga rekstri og ýmslegt sko. En tölum ekki svona niður hvert annars. Takk. Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessum liðum 12, 13, 14, 15 og 16 umhverfis og framkvæmdaráðs. Svo er ekki, Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Ég bið Helga Hlynum að segja undir hvaða lið hann var að ræða hérna áðan ef það er ekki á hreinu. En Þröstur Jónsson hefur beðið orði, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, gott funda fólk. Þetta er sem sagt 16. liður, umhverfis- og framkvæmdaráð Múlaþings 116. Þar undir aftur liður 11, ný lagahlutsskrá. Varafulltrúi okkar í umhverfis- og framkvæmdaráð hefur afskaplega duglegur við að leggja inn tillögur og virðist helst pyrramenn inn í ráðinu en hvað er það? Þannig leggur hann til að það verði farið að drífa í því að velja nýrri Lagarfljótsbrú staðsetningu sem allra fyrst og kemur með ákveðnar svona nýja tillögu í því að hvað maður segja, beturumbætur á eina af tillögum sem Vegagerðin kemur með og það er ekki síst tilkomið að því að nú er annað ný lög eða reglugerð, ég manna það ekki, sem skikar sveitarfélögin að taka meira tillit til verðmæts landbúnaðarlands eða ræktarlands. Svo vil til að það er mjög verðmætt ræktarland báðamegin Lagarfljóts og þessi tillaga sem hann leggur inn þarna er til þess sniðin að minnka skaðan á því eins og mögulega hægt er. Þannig að leggur til að það verður farið að vinna í þessu sem allra fyrst að velja þessu staðsetningu og ég teldi það vera vel að það væri gert og ég held að mann sé mjög mikill vandi settur og þetta þurfa að fara að gerast vegna þess að þetta verður rosalega langt ferli. Gamla Lagarfljótsbrúin er nú kannski á síðasta snúning en það er dálítið skondið að fylgjast með henni verandi fyrir norðan fljót og horfa eftir brúagólfinu þegar það fer yfir stór trukkur með tengivegg. Hún gengur eins og svona sínuskurva á meðan
öll brúin og alveg hissa að hún bara hangi uppi. En að þessu kemur, það er komið þungatakmark á hann og þetta er farið að standa ýmsri starfsemi í sveitarfélaginu á Austurlandi fyrir þrifum sem komast ekki með þyngstu vélar yfir þessa brú lengur og það er örugglega margar ára ferli að ganga frá staðsetningunni, semja við landeigendur og svo framvegis. Og Guð má einn veit hvernig það allt saman endar en ég eins og Vilhjálmur tel það brýnt að þetta verði gert. Þessu var hafnað í ráðinu en hérna að í staðinn var bókað tiltölulega loðin bókun sem hljómar svona með leyfi forseta. Eftirfarandi tillaga lögð fram, umhverfis- og framkvæmdaráð samþykkir að óska eftir samtali við Vegagerðina leiðaval vegna nýrrar Lagarfljótsbrúar leið og ný samgönguáætlun verður samþykkt. Fyrir mér hljómar þetta svona sem dálítið opið, það er engin ákvörðun tekin eitt eða neitt á að drífa þetta inn í skipulag eða eitthvað og ég skil ekki alltaf þetta með að það þurfi alltaf að láta Vegagerðina ákveða hlutina fyrir okkur. Er ekki skipulagsvaldið hjá sveitarfélaginu? Á ekki sveitarfélagið að segja Vegagerðinni fyrir verkum hér? Það er að segja hvar ætlum við að skipuleggja brú yfir Lagarfljót. Það er verið að vinna núna nýtt aðalskipulag fyrir Múlaþing og því held ég að sé alveg kjörið að þetta mikla mannvirki eða alveg heldur mikilvæga mannvirki skulum kalla það, nú ekki rosalega mikið en mikilvægt er það að því sé fundin staður og það sett inn í skipulag þannig að það sé hægt að sem allra fyrst að loka þessu máli hvar þetta er þannig að það megi flýta því hvenær það verður. Þannig að ég vildi bara koma þess að, en ég vildi aðeins kannski fá respons frá forseta umhverfisráðs varðandi þetta mál, fyrsta lagi, er hennar sýn á þetta, eða umhverfisframkvæmdaráðs yfir höfuð, að Vegagerðin leggja þetta upp í hendurnar á okkur og svo sé það okkar ekki athugasemdir við það eða bara samþykkja það eins og ég leiði vel frá göngum. Eða eigum við að taka frumkvæði? Hver er hennar sýn á þetta? Takk fyrir. Frosti Jónsson hefur lokið máli sínu og ég ætla að biðja Jónu Brynjarsdóttur að koma til svars undir sama lið, það er 16. liður og það 11. liður þar undir. Gjör svo vel. Takk fyrir. Já, það var búið að vera með okkur áheyrnarfulltrúa M-listans og hann hefur komið með góð mál. Ég bara fagna því, svo það sé sagt. Og ég bara fagna því við séum farin að ræða Lagarfljótsbrúna. Og svo ég útskýri aðeins að þá er það þannig að Lagarfljótsbrúin átti að vera detta inn á annað tímabil samgönguáætlunar en gerir það ekki, helst áfram á 3. hluta samgönguáætlunar og það eru náttúrulega ekki fréttirnar sem við vildum sjá. Þær upplýsingar hafði ég frá Vegagerðinni frá því að unnið var að leiðarvali í kringu Fjarðarheiðargöng að það sem að þyrfti að gerast væri það að þegar að Lagarfljótsbrú myndi detta inn á annað tímabil áætlunarinnar þá þarf að nýta fyrra tímabilið sem er sem sagt ár 1-5 af áætluninni í það að hanna, finna vegstæði og annað slíkt. Þannig að það væri hægt að fara í framkvæmdir á árum 6-10. Það sem er að gerast eins og í samgönguáætlunar við erum ennþá að haldast inn á 3. tímabili en á hinn bóginn þá er heimild til þess að fara í hönnun á einstaka verkefnum sem er ekkert skilgreint nýtt sérstaklega, það eru 60 milljónir á ári sem er hægt að fara í. Eitt af þeim verkefnum sem væri hægt að gera væri að hanna Lagarfljótsbrú. Nú, ég held að vitandi það að samgönguáætlun liggur í þinginu þá vissum við það að Vegagerðin myndi bara koma inn á fund og segja við getum ekki sagt neitt, það er ekki búið að samþykkja samgönguáætlun. Þannig að það var ákveðið að leggja fram og það var samþykkt tillaga því að bíða með það. En ég lít ekkert endilega á að þessi tillaga sem hafi komið frá fulltrúa M-listans sé eitthvað útilokuð og hún fer með inn í umræðuna við Vegagerðina. Ég reikna með að þessi framkvæmd sem Lagarfljótsbrúin sé bara það stór að hún þurfi umhverfismat og þá er alveg spurningin hvernig verður það umhverfismati unnið? Verður það unnið eins og umhverfismat Fjarðarheiðarganga þar sem einhverjar leiðir eru metnar? Verður sveitarfélagið búið að móta sér einhverja afstöðu? Hvaða forsendur hefur sveitarfélagið til að móta sér afstöðu? Það er líka góð spurning. Er það einmitt eins og Þröstur segir? Er það sveitarfélagsins eða Vegagerðin ákveða þetta? Ég segi þetta sé bæði, þetta sé samstarfsverkefni, þarna er ríkisframkvæmd og þeim ber þá að greiða og sjá umhverfismatið en mögulega byggt á þeim forsendum sem sveitarfélagið setur fram sem að gæti þá verið að taka einhverja 2 valkosti til skoðunar.
Ég held að skipti gríðarlega miklu máli að það sé vel vandað til verka legu Lagarfljótsbrúarinnar. Ég tel að sé ekki skynsamlegt að hlaupa til og samþykkja einhverja tillögu 1, 2 og bingo núna. Ég held að sé mjög mikilvægt að eiga samtali og sérstaklega samtali við íbúana sem búa við Lagarfljótsbrúna, og þá það til dæmis íbúar í Fellabæ sem að ég tel að þurfa að vera með í ráðum, en líka Egilsstaðamegin. Og í mínum huga þetta tvenns konar ákvörðun. Það annars vegar ákvörðun hvar Lagarfljótsbrúin kemur í land öðrum megin við bakkann og síðan hvar hún kemur í land hinum megin við bakkann. Og fyrir þá sem hafa kynnt sér málið þá alveg ljóst að það nokkrir staðir sem koma til greina beggja megin. Þannig að það gríðarlega mikilvægt að við vöndum þarna til verka, því við vitum það líka að í raun og veru aðkoman að brúnni verður líka náttúrulega stór hluti af þessu, sikkur megin. Ég ætla að vona að ég hafi svarað þessu og eins og ég segi að tillaga sem kom frá fulltrúa M-listans, hún fylgir okkur áfram inn í þetta samtal sem ég vona að við getum farið að hefja við Vegagerðina, en á meðan að það ekki sýnilegt fjármagn í brúnna þá náttúrulega heldur kannski ekki skynsamlegt að hlaupa frætt. Ég myndi ekki allavega vilja binda hendur þess sem að kemur á eftir mér eitthvað rosalega langt fram með tímana, því það þýðir þá bara ákvörðun sem getur þurft að endurskoða. Þannig ég held að sé mjög skynsamlegt að við bara hugsum okkur vel og vöndum okkur vel og reynum að negla þetta, og ég veit að það verður gert alveg nógu tímalega. En eins og staðan með núgildandi samgönguáætlun þá bara því miður höfum við ekki að gera þessu strax. Takk. Jónína Brynjólfsdóttir hefur lokið svari sínu og Ívar Karl Hafliðason hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel. Ég fel forseta fyrir stjórn fundarins. Forseti, þetta er sami liður 16.11, Lagarfljótsbrú. Ég held að sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Birta fór aðeins inn á það. Ég held að segja ljóst að þegar þetta verður fara að skoða þá verður það stilt upp einhverju kostu, og þessi kostu sem kom fram í þessari greinargerð frá fulltrúa M-listans svona passa mjög við þá hugmyndir sem Vegagerðin hefur nú þegar birt og hefur kynnt okkur svona óformlega á fundum. Og ég held að segja ljóst að það verði alltaf borðið saman 2-3 kostir, sambarlegt og var gert með vegalagningu frá göngum héraðsmegin. Þannig að kannski svona, ef ég á að segja eitthvað sem ég hlakka til eftir þennan fund það að það verður náttúrulega framhald á leiðarvalsmálinu, sem er kannski gott og kannski framhald á umræðum bara mjög svipuð. Ég þora að segja orðið sem angar að segja hérna. Ég ætla að sleppa því, en ég held að sé ljóst að það verði, og ég alveg mörgum til sammála, mann leiðin þarf að bíða sem ekki eftir því að við erum bara komin á stað, þetta er að vera töluvert hamlandi fyrir okkur. Og það er bara töluvert það að flutningur þurfa að fara inn í Fljótsdal yfir nýja brú sem þar til þess að komast á milli. Og það kannski dálítið íþyngjandi fyrir okkur bara sem samfélag. En ég bara ég held að sé ljóst að því að það verður þetta er dálítið flókið, og þetta að því að maður líka átt samtal, það skiptir máli hvorum við ætlum að fara. Við erum að fara í gegnum land sem við eigum ekki, og þetta verður bara töluvert verkefni, og ef þetta heppnast vel verður það bara mjög gott. Og svona ef við taka þetta innlega inn í okkar skipulag, ég skil kannski alveg hvað pælingunum með því, en við höfum líka lent í því að vera með veglínur inn á skipulagi sem við erum ekki að fara að nota og höfum ekki nýtt, sem hafa verið gríðarlega hamlandi fyrir þá landnefndir sem það er í kring út af vegalagningu öðru, og ákveðið vandamál fyrir okkur líka. Þannig ég er ekki spennt fyrir því að vera að setja inn auka veglínur inn á skipulag sem á þess að sé einhver meining að fara að vinna með það strax. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu, sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu fundamenn. Þetta er fundargerð númer 114, umhverfis- og framkvæmdaráð, liður 5. Það svona í samhengi við yfirlýsingar sveitarstjórnarfulltrúa Ívars sem Helgi Hlynur svaraði mjög vel. Framkvæmdir við Herðubreið, staða mála við útboð og klæðningu á Herðubreið. Ég ætla að biðja forseta sveitarstjórnar að fara yfir það mál. Ég er mjög langeyg að bíða eftir að þær framkvæmdir fari í gang. Við höfum frestað þeim eða færtar milli ára minnstakosti 2 sinnum. Sömuleiðis var ég til að heyra stöðu mála á Gamla ríkinu. Það er ekki beint allt að gerast á Seyðisfirði. Ég var til að sjá hlutina gerast hraðar þar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir lokið máli sínu. Ég ætla að biðja fyrsta forsetum að taka á stjórn fundarins þar sem forseti hyggst taka til máls.
Jónína Brynjólfsdóttir hefur alltaf að koma til svars, gjör svo vel. Takk fyrir það, forseti og annað gott funda fólk, varðandi Herðubreið. Já, þetta er mál sem að hefur því miður dregist allt og lengi, en það er þó ekki fyrir það að það skorti góðan vilja. Bæði kjörnu fulltrúar og starfsmenn sveitarfélagsins leituðu ýmsra leiða til þess að finna lausnir í því að finna verktaka í verkið í 2 ár og það gekk því miður ekki. Þannig að núna allt þeirra þrennt sennilega og það er búið að hanna klæðningu á Herðubreið og eftir því sem ég best veit að þá var verið að bíða eftir bara einhvers konar magnúttekt á því, hvað efni þyrfti til og annað og síðan væri hægt að auglýsa það og ég bara bind mikla vonum við það að starfsmenn sveitarfélagsins klári það hratt og örugglega og sendi auglýsingu bara svona vonandi, já, þessari ef ekki bara í síðasta lagi næstu viku því að það er ekki seinna vænna, nú er bara komið sumar og verktakar að verða búnir að ákveða hvað ætla að fara. Ég hins vegar þótt svo að þótt að sé aðeins fyrir að dragast á langi þá er ég engu séu mjög bjartsýn það að við fáum verktaka í verki og ég held að það séu nokkri verktakar sem hafa lýst yfir áhuga því að taka þátt í þessu og séu búin að setja sig í samband við sveitarfélagið þannig að ég reikna með því að þegar auglýsingi fyrir loftið þá fáum við hóp af áhugasömum umsækjendum sem að vilja sinna þessu verki fyrir okkur. Herðubreið er svolítið svo Fjarðaborg, það er verkefni sem hefur kannski aðeins stækkað en það er líka bara vel, þetta eru mikilvægar byggingar í kjörnum sveitarfélagsins og verða okkur til sóma þegar það verður búið að vinna að úrbótum við þessu húsnæði. Varðandi Gamla ríkið þá veit ég ekki betur heldur en það sem búið að bjóða það út og ég veit hreinlega ekki hvað hafa komið út úr því útboðinu, ég reikna með að það fara að koma til okkar sem fyrst, annars er það í raun og veru bara slíkt verkefni ef að verkefnið er að halda áfram í takt við það áætlun sem upp er sett að þá er ekkert endilega verið að fjalla það í umhverfis- og framkvæmdaráðunum að það sé bara sérstaklega spurt að því. Hins vegar hefur heimastjórn á Seyðisfirði haft augun á boltanum í þessu eins og heimastjórnum er líkt og fengi reglulega upplýsingar stöðu verkefna á Seyðisfirði. Ég reikna með því að heimastjórn Seyðisfjarðar og örugglega allar heimastjórninnar fái framkvæmda og umhverfismálastjóra til sín á næsta fundi til þess að fara yfir stöðu verkefna fyrir sumarið því það er jú uppáhald heimastjórnar þar að fá að vita hvaða gangstréttakantar verða steyptir og hvaða verkefni verður farið í og hvaða hús verða klædd. Þannig ég ætla að vona að þetta svari því sem að spurningunni sem beint var til mín. Takk fyrir. Jónína Brynjólfsdóttir hefur lokið svari sínu. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessum liðum 12 til 16 umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings? Svo er ekki, þá er þeir lagðir fram til kynningar og ég fel forseta stjórn fundarins svar. Takk fyrir það. Við erum þá komin í liði 17, 18 og 19. Hér er að ræða fundargerð fjölskylduráðs númer 100, 101 og 102 og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum. Já, Guðmundur Björnsson Hafþórsson hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Forseti og aðrir fundargestir. Ég ætla að vitna í 100. fund fjölskylduráðs lið 3 tengt veganmat í grunn- og leikskólum á Egilsstöðum. Ég er hér uppi til að fá okkur til umhugsunar og endurmats á þessu máli. Málið var fellt með 6 atkvæðum gegn 1 á fundi fjölskylduráðs og var ég svo eini. Mér langar til að biðja ykkur og ykkur flokka að skoða betur ykkar niðurstöðu í máli tengt veganfæði í grunn- og leikskólum á Egilsstöðum. Málið er aftur komið á borð fjölskylduráðs, sent af foreldraráði í þetta skipti en fyrst komið á borð frá foreldrum. Það er vissulega ákveðna skoðunar á þessu máli innan flokkarna og er það vel en tel að svo ákvörðun sem var tekin á 100. fundi fjölskylduráðs hafi verið illa ígrunduð og hafi aðalega verið tekin út frá bréfi matráðs sem var frekar neikvætt að mínu mati. Taka átti máli fyrir í gær á fundi fjölskylduráðs en var frestað sökum þess að sá fundur dróst á langinn. Ég hef óljósan grun að matráður hafi ekki verið með allar upplýsingar upp á 10 þegar hann var matreiddur af þeim þegar sú ákvörðun var tekin innan fjölskylduráðs að neita þeirri fyrirspurn sem kom til ráðsins á sínum tíma. Þar sem ekki verið að biðja matráð að matreiða aukalega 100 aukalega skammta heldur handa þeim örfáum sem það munu sækja. Ég hef ekki töluð í þeim efnum en efast að þeir séu fleiri en 5 sem þetta munu sækja, jafnvel bara 2-3 og tel ég auka kostnað við þetta að vera afskaplega lítinn án þess að hafa tölulega staðreyndir í því.
Vitandi það að þetta þekkist í öðrum byggðarkjörnum innan Múlaþings að veganmatur sé í boði, finnst mér vert að prófa þetta til eins árs á héraði eins og hugmynd var uppi á fundi fjölskylduráðs þegar niðurstaðan var tekin. Best væri að matráðan myndi mæta á fund fjölskylduráðs þegar þetta verður tekið fyrir, fara við málið svo við séum full upplýst hennar stöðu. En mér skilst að það sé hægara sagt en gert fyrir hana, hver svo ástæð veit ég eins og ekki. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Guðmundur Björnsson Hafþórsson hefur lokið máls, og eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum. Svo ekki, og þá eru þessar fundargerðir hér lagðar fram til kynningar. Við erum þá komin í fundalög nr. 20, ungmennaráð Múlaþings, fundargerð nr. 29. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum, einhver hyggst taka til máls. Svo ekki, þá fundargerðin hér lagðar fram til kynningar og við erum komin á síðasta lið þessa fundar sem liður nr. 21 sem skýrsla sveitarstjóra. Ég ætla að gefa Birni Ingimarssyni orðið, gjör svo vel. Já, forseti og gott fundarfólk. Ég ætla þá að fara bara í stuttumáli yfir það helsta sem hefur verið á mínu borði frá okkar síðasta fundi. Það var náttúrulega starfsmannafundirnir, eða varðandi starfsmannavonum, þá erum við með náttúrulega reglubundna fundi, sviðsstjórar, hafnarverðir og eins með starfsfólki stjórnsýslu. Við áttum góðan fund í Sláturhúsinu 19. apríl síðastliðinn og þar sem að megin fjöllunarefnið voru svona mannúðsmálin og verkferðlar þeim tengdum. Við tökum svona staðfundi með stjórnendum, eða sem sagt stefnan svo að gera það einu sinni á voru, einu sinni á hausti og þessi fundir hafa bæði verið vel sóttir og að mínum að þeir hafa verið að gefa vel af sér. Hvað samstarfsverkefni var þá var haldinn á Reyðarfirði samráðsfundur öruggara Austurland sem samstarfsverkefni lögreglu, HSA og sveitarfélagana. Ég ásamt sveitarstjórn átti ágætan fund með stjórn SSA og eins og við höfum fjallað hér þá var stefnumótunarfundur framtíð skíðasvæðanna á Austurlandi sem Austurbrú boðaði til haldinn niður á Hótel Héraði í síðustu viku og hann var að mínum mati allavega þann hluta sem ég náði að sitja fannst mér hann vera bara mjög góður og þetta bara mjög þörf umræða, þar að segja að þetta sé ekki bara sveitarfélögin sem að koma að þessari umræðu, heldur líka við séum með fulltrúa atvinnulífsins inn í því ferli. Það eru síðan framöndan fundir í stjórnum eins og samtaka sveitarfélaga á köldum svæðum og eignarhaldsfélagsins Brunabótar. Ég mun á næstu dögum sækja ráðstöfn í Stokkhólmi þar sem umfjöllunarefnið verða áherslur evrópskra hafna varðandi samskipti og þróun þjónustu við skemmtiferðaskip. Það eru samtökin Cruise Europe sem standa fyrir þessu sem að við hafnin Múlaþings ásamt svona stærri ýmsum öðrum stærri höfnum á Íslandi eru aðilar að og fulltrúar þessara samtaka hafa verið að koma saman minnst að kosti einu sinni ári og þetta samráð okkur mikilvægt. Það bara mikilvægt að við áttum okkur að því við erum ekki ein í þessu verki og menn eru í rauninni nokkuð mikið að svona glíma við sömu hluti allstaðar og það líka fróðlegt að heyra hvernig hafnir kollegar okkar niður í Evrópu eru í rauninni að bregðast við þessum málum. Fáum líka inn á þessa fundi fulltrúa skemmtiferðaskipanna og þar fá menn líka námenn að eiga þetta samtal sem mjög mikilvægt. Samráðshópur atvinnuuppbyggingu til framtíðar á Seyðisfirði hefur fundað reglulega og eins og kom fram hérna áðan þá hefur hann lagt til að fagaðilegur fengi til að gera til og hólfun og skipulagði framtíðar atvinnustarfsemi í frystihúsinu. Við erum jafnframt búin að óska eftir því við starfsmenn ofanflóðanefndar að frummat á framtíðarvörnum á því svæði verði unnið sem fyrst.
Við erum búin að fá svona gróft mat og grófa niðurstöðu sem í rauninni gengur út á það að það sé hægt að verja þetta húsnæði með ásættilegum hætti, þar að segja þannig að það yrði allt inn á B-svæði, en í dag sem sagt nyrsti hluti húsnæðisins á sérsvæði. Og það bara mikilvægt bara liður í þessari vinnu að fá á þessu staðfestingu. Því að það skiptir máli ef að menn eru að fara að staðsetja þarna starfsemi til lengri tíma og jafnvel að fjárfesta í því að einhverju leyti að þetta liggi fyrir. Við höfum einnig fundað, eða semst fulltrúa Múlaþings og HEF hafi verið að vinna greiningu á valkostum varðandi Hitaveitu og Seyðisfirði og mér gerir mér vonur að línur skýrist frekar í þessu mánaði þannig að eftir samtals við Orkustofnun og RARIK verði hægt að kynna íbúum þær niðurstöður. Við fengum fulltrúa félags lögfræðinga sveitarfélaga hingað austur og ég held að þau ráðstöfni í Sláturhúsinu og ég mætti þar og kynnti fyrir þeim helstu áherslur okkar sem snúa heimastjórnum sem hafa verið að vekja, það bara mikill áhugi fyrir því að sjá hvað við erum að gera því. Þetta í rauninni það eina sveitarfélag sem hefur í rauninni þróað í rauninni þetta stjórnsýslu þessa stjórnsýslu útfærslu og við heldum hér bæjar- og sveitarstjórnarmót dagana 2. til 4. maí, þá komu flesti bæjar- og sveitarstjórar landsins og voru hér og byrjuðum þetta með málþingi í Hallormsstað þar sem að annars vegar fór ég nú yfir bara kynningu á aðdraganda af þessari sameiningu, hvernig til hefur tekist og hvernig framtíðarsýnin og þar var mjög góð umræða. Eins fengum við þarna sérfræðinga frá Kaupmannahöfn G sem voru að fara yfir svona ákveðnar kannanir sem hafa verið að gera á fjárhagsáætlunarkerfi sveitarfélagana og hvernig það verður unnið áfram. Og síðan nýttum við dagana semst í framhaldi af þessu að fara bara svæðið og kynna það sem í gangi hjá okkur. Við fengum fulltrúi Hitaveitunar til þess að fara yfir sögu Hitaveitunar og stöðu HEF og framtíðarsýn þar og síðan fengum við líka fulltrúa sveitarfélags sem eru að vinna menningarmálum og þess tókum kynning og Sláturhúsinu og fleiru. En síðan eru meginverkefnin framundan, það að vinna við rammaáætlunina fyrir fjárhagsáætlun fyrir næstu 3 ár og ég gerir ráð fyrir því, hún verður lögð fram til afgreiðslu í júní. Við erum jafnframt að vinna að því að leggja til afgreiðslu viðauka við gildandi fjárhagsáætlun og þeir verða til komnir annars vegar vegna þá forsendubbreytinga sem hafa orðið sem tengjast á frávikum frá útkomuspánni sem þessi áætlun, fjárhagsáætlun, gildandi áætlun semst var runnin á og eins erum við að horfa á áhrifin af nýgerðum kjarasamningum á þessa fjárhagsáætlun, bara eins og til þess gjaldfrjálsu skólamáltíðirnar meðal annars. Þannig að þetta eru svona þessi meginverkefni sem eru svona á framundan og það helsta sem ég hef verið að gera af mér síðast. Og ég þakka ykkur fyrir góðan fund. Takk. Þá Björn Ingimarsson sveitarstjóri lokið máli sínu og liður 21 hér með tæmdur og lagður fram. Fleira ekki á dagskrá fundarins í dag og ég ætla því að slíta fundi. Takk fyrir.